Halleluiah. July kha pen busy mahmah hi hang maw, a neu a lian. Pasian hong ompihna, zing cianga kipan Zolai sinna kipan dinga kal nih sung, tua pen hong nuam mahmah lai ding. Bangbang ahi zongin ah tu ciangciang gualzawhpih, Pasian tungah lungdam kohna in khut beng awng ziahziah ding. Halleluiah. Oh, Topa lungdam luang ei. I thahatna Pasian kiang pana hong pai hi. I gelsiamna om lo, ahi hang i gel peuh Pasian hong tangtunpih hi. Tua ahih manin ah shalom awng ding hi hang. A tawpna a awi zo penpen kidem ding. I lasiamte sanga sawt i awih zawhzawk nadinga hanciam ding hi hang. Lai maw? Hei, khat, nih, thum. Shalom! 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 Halleluiah! Halleluiah! Amen! Halleluiah! A lai sai. Hei. Zo mawk hang hi. Lungdam ei, tuni-in a diakin a masa in ah, Sia Let Suan, Reverend Let Kho Suan, Tamu Valley Baptist Association, GS pa, tuni-in ah ei lakah om ahih manin ah khutbetna tawh muak ni hi hang. Halleluiah. Tuni-in Pasian kammal hong pulak ding man nakpi takin lungdam hi hang. Amah pen i ZBCM gam sungah zong i muan mahmahte lakah khat hi a, khangnote lakah i muan mahmahte lakah khat hi. Kei sang naupang zawte khangnote ci phot ning in maw. Pasian thupha hong piaksakin pilna lamah zong sang in ah, nasepna zong tangzai in ah, association ZBCM gam sungah association sagih mah tawh, tuate lakah tuni-in amah khat hong kihel thei. Nung in ah Zanggam Zomi Baptist Association GS Sia Pau Ta, ta het lo in ah golkhia mahmah khat maw. Nung nipi a, pau nawh mahmah lai. A man tha ngah mahmah. En zong a pau teng zakte tha ngah mah tawh. Lungdam mahmah hi a. Guai, tua lo tuni nang kikhawm tak i om hi a. Hehpihna tawh na gei khawng om hi a maw. Gen dih vo. Tuni ang kikhawm thak lian hi, ding dih o. A lai sai. A mai hong pai, hong pai to hi takah. He, tuni ang kikhawm thak Jenny. Hong pai. Tuni ang kikhawm thak Niang Boi. He, hong pai to. Tuni ang kikhawm thak Thawn Kham. Hong pai to. Amau zan khawng ai takah tawn kei hang. Ei ai nai lo ei ve. Tuni pen ei ai lian ei ve. Tua ahih manin ah thu gensak ding. Thu gen ding pen tun a ZBCA cih khawng hi nawn dek suai lo. A Zomi bup zong thupi veve maw, ZBCM Tulsate hi tai ve. I pawlpite i mawk lo maw? Tua manin ah gen nop bangbang mah tawh. A paina. Gen nop bangbang gen phot o. Dong ding maw leh. Tu ciangciang America nuam na sa na? Nuamsa lua, aw heu zenin nuamsa ing. Tu ciangciang bek hi pan ahi maw, kiukiau lah. Bangci Tulsa e le, nuamsa ia? Nuam mai. Na zinte nuam ia? Nuam lua, nuam lua. Nuam khol lo maw? Nuam tak ei. Nuam mah maw? Kua nuam pen ei a? A vekun. Hi maw? Hau Bawi zong kihel ve. Hei, hei. Lungdam ei. Na pulak nop, lungdam nai zong na pulak nop peuhpeuh pulak o, lungdam ei. Lungdamna, kipahthu gen ding tamtak om in ah. Ngaih kei lua. Kipahthu gen ding tamtak om in ah, a masa pen in ah, Pathian tungah i note tawh kipawlkhawm thei ding, US a Zomite tawh kipawlkhawm thei ding a lampi hong gelsak le i hong tangtungsak amah min i phat masa a. Amen. Tua lo in ah i ZBCA organizer te thuphatna nuai in ah, deihsakna tang in ah note, amaute hon cialna ziak in ah note tawh US a kimu thei nawn in ah amaute tungah leng ka kipak mahmah uh a. Tua lo in ah i ZBCM ahi lo leh Full Gospel Assembly tu mahmah i hun ka va zat khit uh maw. Tua lo i Far East te tawh le Pathian phatna hun nuamtak ka va zang khawm uh a, i amaute tungah leng ka kipak a, kipak mahmah in ah i no mipite in na kithuahpihna uh cooperative mahmah in ah kon mu a, i na organization sung uh ahi lo leh pawlpi sungah hi ta leh i makaite i lai na gen mah bangin ah makai siate nungzuih dan na siam mahmah uh a, i kithuah khawm dan ahi lo leh kisupport tuah dan na siam mahmah uh a, Pathian nei na hi uh cih hi tua kipatin ah muh theih ahi a. I huaiziakin ah Pathian in le tam sem in ah i amah gam keklet nading, amah min thupi nading, amah min zai nading in ah note tungtawn in ah Pathian in hon vualzawl leh ci-in ka deihsakna kon lan ahi hi. Hiai teng ahi ding, kipak e. Amen. Amen. Lungdam ei. Jenny, nang bang nuam na sa pen a leh tu ciangciang America nong tun zawh? I kithuah khawmnate uh nuam ka sa pen. Hi maw. Lungdam sia, tuan a kithuah khawmte lungdam uh ci ei mate. Na zinte uh kua nuam sa penpen? A vek ua nuam. Hi maw. Tua hi leh, mah ciang zong pa zen ve, kihel ve. Pang lua. Tu ciangciang nuam tei maw? Nuam lua. Hi maw. Na sia lua. Lungdam, lungdam lua. Na sia lua i sia ve. A ciahpih ding pen na sia lua i tai ve mah pen maw. Kipahthu na gen nop bangbang gen o maw, lungdam ei. ZBCM Tulsa te hong ngai mahmah ing ei. Oi. Tu hun i zat pen uh a tawpna ding hi na, tua kon zinna uh Tulsa hong phawk lo mahmah ding hi. Kipahhuai lua, no hiai munah la khawng non saksak uh. Aw heu zen khawng dam lo zen a hong kisa in hi lele. No deih dan bang tung lo din hi lele. En len kisa ut lua hi ciang kisa sa mawk. Pathian tungah ka kipak petmah a, banah hiai tan tung theihna dia hon makaih ZBCA ten a hon cialna ziak ua hiai tanah kitung ahihna amau tungah leng kipahthu ka gen a. Noten non welcome lailai ziak un leng ka kipak petmah hi. Lungdam ei, Topan thupha hong pia hen o. Niang Bawi, tua tawh khat veina hi ven maw, America nong pai? Visa na ngah lo a nih veina. Hi lo. Nung kuma na ngah lo pen gen dah ni mate. A kigen lo kuaman za lo ei ve tua pen maw. Ena. Nang tu ciangciang bangci na mua le, America nuam na sa hia? Nuamsa mah ing. Nuamsa. Bangci nuamsak na hia leh? I mipihte tawh maw, hih banga, hih lai-ah, ei i lamah, Zo lamah tawh Pasian min i phat khop pen nuamsa pen ing. Lungdam ei. Nang dena kong dot tangtang bel pawlpi inah zong hong zin hong do nuam mah maw, ahi zonga omna khawlna kicing zaw deuh cinah papaute nuniangte na mah ciangin zong ngai phadiak ahih cianga maw. In tua teng tawh no amau inah tun ahih ciang ua a nop le nop lo, amau tungah nop kei a ci ding hi zenzen loin i lungdam ahih cianga tua i dotdot hi ei maw. Mipi in zong i theih dinginah, lungdam ngiat mah tawh. In nang i lawmte gel hong ciahsan ding ci leng bangci na ngaihsun a le? Na ngaihsun kha ngei na? Ka lungleng amau ngai dah ding e. Maw. Amau bel va bang lensan ta ding ahih cianga nuamsa lo tel ding uh voi. Ai vele, lungdam ei, lungdamna kam khat kam nih na gen nop bang gen o. A masa inah hih US gamah maw ka tun theih nadinginah lampi hong honsak ahi biak Pasian tungah ka lungdam. A nihna ah hih ZBCA makaite, siate hong vaihawmsak, samna lai-a kipan hong vaihawmsak siate le makaite tungah a nihna ah ka lungdam. Tua khit tak ciangin ah a thumna ah mipihte in ah nong lunggulh in ah, a kuamah tek pawlpi in ah thungetna tawh nong panpihna uh hangin ah hih ciang tung thei ka hih manin ah mipi khempeuh tungah ka lungdam. Lungdam ei, khutbetna tawh lungdam ko ni. Damdam maw, Thawn Kham? Dam ing ei. Hi maw? Hi, mu thei pianpian ta ing ei. Zing tungtung a tho velval den kei. Ihmut suak kei, tei sesa ting ci sawnsawn. Ai ve. Tutung nong tun pheta, i tak biakinn tun pheta la sa pah in, tu dong la sa lai ci leng. Bangci a nop dan khat hong gen, a nop loh lam gen kei la maw, a nop lam khat hong gen sin aw. En, ci sen in ah, 2010 ka pai masak tawh kikha in, tua ciangin ah hiah ZBCM Tulsa zong pawlpi mi, nu le pa mel theihna na picing mahmah in ah, a diakin a khangnote in ah tha hong pia mahmah ahih ciangin ah, dena naute cih danin ah, ka aw uh tung ta kei leh, ka ihmut uh cim lo in a gim ta leh uh, tha hong pia kankan na hihna uh pen, Pasian na hihna uh tel sansan ung, tua ka lungdam. Amen. Lungdam ei. Gen nop peuhpeuh hong gen lai uh leh. In, den biakinn ka lut a kipan ka lungsim ah a om kei khat pong mawk a maw, kei zong Tonzang a pawlpi upa ka hih ciang a. Gemgam maw? Hiah, Tulsa ZBCM ah upa bangzah om a, pawlpi inn bangzah om a, mi bangzah om hiam tua thei nuam veng aw. Request. Upa kua maw? Inn pen amah single zong cih bang hi leng bel a inn za kipha e maw? Pasian hehpihna tawh. Lungdam huai ahi ve. In mimal in bel tuna a sa yen in maw? A sa yen in ah mimal 500 kipha ta maw? Lungdam huai luai. Halleluiah. Tua pen i Pasian i thupha i cih det kei bangin ah Pasian om kei leh hih gamah tung lo ding hang a, hih gamah mite i hamphatnate ciam het lo ding hi hang. Zogam Zomi adin Pasian lo a dang om lo hi ka cihcih det kei pen ngaihsun toto suksuk pheiphei leu cin tua mah nei den kei lel ding. Ngaihsun kawikawi ta leu cin Pasian lo Zomite adin a dang om lo hi lel. Maw? Amen. In tua le dana naute cih bangin ah lungdam kohna i gen den don mai dia. I gen sai ta leh. Ken tuni kikhawm thak kisa lo mawk e. Hih tengah ei zan khua tual bual luai ciang a. Naute sap ciang, ei mawk koi cit kei zaw kikhawm thak hi cit ding pah e. In a masa in ah Pasian tung mah i lungdam koh ding a masa pen mah tun ni. Tua ciangin ah hih teng kong tun theih nadingin ah thu le la vai, i Tulsa pawlpi, tua bulphuh in ah lai a kipan a kisam teng vaihawmsak, a kimu tang, a kimu khe tang a hong vaihawmsak ahi i siapa maw? Tua lungdam hang. Tua ciangin ah hih bangte a pian theih nadingin ah pawlpi kim i khat le nih hong lunggulhna le hong thungetsakna zong om ngelngel ding hi cih pen ka lungsim in tel hi. In hong deihsak pen om ding. In tua teng hang tawh visa ngah theihna hih bangin a cidamtan kithuah thei. Ci ni in ah naute bel hong ciahsan ding ci ngel hangin ah dan siapa in ah, a hiang kei pen ka cidam leh Tulsa pen ka innpi hong hi ding a, state dangte va zin zel dingin hong ciah zel ding kimu zel kha ngel ni. In tua ciangin ah kong lungdampih mahmahna, meltheih, a diakin ah hia ka sunglamte, hia Zuasiam a Mamangte, lam zaw deuhte cih khawng bang, tuni bang maithak ka muh diak ciangin ah Nipi ni pen i hih theih zah in ah hun hia i pawlpi ah zang tangtang i hih lam ka muh ciangin ah thupi i Pasian i itna hi, i pawlpi i itna hi, tua pen mailam ahi sangin ah hun nuamzaw a zang thei dingin ah Tulsa pawlpi, ZBCM pawlpite Pasian thupha hong pia lai hen. Amen. Tua ciangin ah thupha kong piak nop mahmah ah mailam ah i ta i naute in ah nai thai lo khasum, khasum a sang tampipi Tulsa pawlpi ah Pasian pia ding hi. Amen. Maw? Amen. Lungdam, lungdam mahmah e. Halleluiah. Lungdam ngiat hang hi. I cih mah bangin tuni pen a thak a kikhop cilna hi maw, kai ve, zan lamah te Nipi ni lo ahih ciangah maw, sim lo. Tua nong din pen uh a kisim i pan ahi ve. Na ciah dekdek hang uh a maw. In lungdam mahmah ing ei guai tuni-in ah. Pasian thupha hong pia, den ciangin zong amau zong a gawl uh na mahmah ta hi ta leh, maw taw, Pasian in thupha hong piaksak ding a, la dawng khat teng mah hong saksak ding a, bek tham lo in ah, mailam ah amau teng bang pen men mailam ah hong pai theithei ding, maw taw, hong pai kik theithei ding. Thawnkham a bang zong a ciah kik ding a ni kigelh lo hi photphot ei. Hong tam suak ding bel tua tantan ngai nge nga khang. Maw, Jenny le Liani te zong hong tam suaksuak ding uh kum 10 ahi phial zongin tua tantan ngai dildel zenzen khang. Ahi zongin ah ama u thun hong pai kik thei ding ahih manin nakpi takin lungdam hi hang. I nasepna Pasian thupha hong pia hi. Pasian kalsuanpih hi cih pen nakpi takin mu hang in ah. Ei, Pa Mangte nupa zong mu veng in ah. Hei, Nu Ning tawh hong ding dih vo. Hei, lungdam hang ei. Tulsa tung masa penpente lakah khat maw. Sia Do Khamte, Sia Kham Note, Pa Mangte, a na tung masa penpente uh hi a. Nakpi takin lungdam ei. A dang om lai a guai. Hei, kua om lai, hong ding vo, hong ding vo. Lun Kimte, lai sai. Hei, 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 hong ding vo, hong ding vo, muak nuam ung ei. A lai sai lal. Lungdam ei. Topa'n thupha hong pia ta hen. Nak lungdam lua, a dang om lai. A lai sai. Mangpite nupa innkuan, hong ding dih vo, hong ding dih vo. Lungdam ei, lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen aw. Tuni pen hun nuamtak a zang ding hi hang maw taw. Ahih manin ah, cil lo ding a, ahi zong zang setset ding hi hang. Tun nau amna pai nuam hang in ah. A masa in ah, a nambat a pai ding. Nunpi le Sennute masa ei. Ruby, Niang Lel Nun, Ruby. Amah Ohio pan a Kent University pan a hong pai hi mawk in ah. Hong gamla pai mahmah e maw. En tuni in ah Pasian thupha hong pia, cidam in naumel mu, cidam in ah khualzinpih thei. Pawlpi ah tuni in nau ap thei man nakpi takin lungdam hi hang cih lungdamna pulak masa ing. A omna uh gamla mahmah ahih manin ah, a gamla zenzen hang Pasian thupha hong piaksak in amau innkuan nung kikhawm hia tuni? Kikhawm, kikhawm kei maw? Nu Lian nang kikhawmna hong ding sin aw. Ua pek ah Nu Lian maw? Ruby. A pi a omna pan vua tucin tena i kikhopna hong kikhoppihte uh ahi ve amau maw? In, tua ahih manin ah i media pen nakpi tak a thupi. Amau bang tua ciang hiah i pawlpi mite mun tuamtuam a omte in ah hong kikhoppih den uh hi in ah, hih pen nakpi tak thupi hi ci zong amau innkuan banah online pan hong kikhawmte mah tawh, a midangte hong lungdam sem, i pawlpi mite mun dang a omte hong kikhawm tangtang hi ci zong tua pulak nuam hang. Thungetna nei ni. Pa Pasian, tuni nipha hong pia in ah, Ruby, nangman ka thungetnate hong dawng bek tham loin, cidamin suakkhia in ah, Topa tunin cidam takin biakinn ah nangma mai-ah ap thei ka man lungdamna min kong phat uh hi. Samuel ahi zongin, Jesu mahmah ahi zongin, a lungsim, a pumpi khang in ah, a guahtangte uh khang in ah, Pasian maipha mu, mite maipha mu a cih bangin tunin Ruby thupha hong piaksak inla, a guahtang khangin, lungsim kha pumpi khangin, nangma pahtak tanu hong hisak ta in. Pa Pasian, nangman thupha pia inla, Liankip tawh a unau un Topa, nu le pa innkuan sungah thupha tampi a tun hi ta uh hen. Na hoihna na phatna kilang henla, a minte uh kilawh tak ciangin nangma minthanna, nu le pa angtanna, pawlpi angtanna, Zomi ka mipite uh angtanna hong hisak ta in. A mailam khempeuh thupha nong piaksak manin, na hoihna na phatna sungah nuam a sa den innkuante na hisak ding lungdam ko in ah, Jesu min tawh thu ngen na khut ah kong ap uh Topa Pasian aw. Amen. Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, tuna sawmpiangte, nunute tung panin ah Topa hong piak nau, naukhai, nang Siankhai, nauapna nei ding hi hang. Lungdam ei, tuni-in ah nang Siankhai, hih in ah naukhai maw, min neu. Tena pen Ruby. Suang manpha. Ei pau thei lote a ding ci. Lungdam ei, tuni-in cidam takin na nau suak bek tham loin ah Pasian thupha hong piaksak, tu ciang hong kepsak, hong cinsak ahih man nakpi takin lungdam hang. Tua manin ah nauapna thungetna nei pah ni. Itna dim Topa Pasian, lungdam ung Topa, tuni-in ah sawmpiangte, nunute tung pan nong piak ahi nang Siankhai, naukhai hang lungdam na min kong phat uh hi. Tuni-in Topa, nau le nu cidam bek tham loin na biakinn siangtho sungah Topa, tuni-in naukhai nangma khut mahmah kong ap uh hi. Thupha hong piaksak inla, khanhoih khanpha in khangin pilin cimin siamin nangma hoihna a mu tapa hong hisak ta in. Amah hangin innkuan sungah Topa, thupha na piaksate kip henla, na piak lai ding thupha Pa Pasian ka maingat uh ahi. Mawtaw hoihte, inn hoihte a kipan Topa nangman thupha na piak ding thu ka ngen uh hi. Kalsuanpih inla Topa, na hoihna sungah nuam a sa ngiat innkuante a pian nadingin, naukhai khangto in lungsim kha pumpi guh le tang khangin ah, nangma pahtak, mite pahtak, pawlpite angtanpih, ka mipihte uh angtanpih hong hi ta hen. Jesu min tawh thupha pia in lungdam ko in thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Lungdam ei. Halleluiah. Damkim tek hia? Vei le tak na kinoset vo guai, tuni kimuh pen na mel hoih kong sa ngiat ing ei, na kici dih vo guai. Halleluiah. Na sia ei, na sia ei. Tuni-in ah Pasian in ei teng kaikhawm kik tham bek lo-in ah, mawtaw sak pan khang pan, hih i khua sung panin ah, u le nau tuamtuamte zong pai thei. Tuni-in ah i lasiamte tawh zong khatvei Topa'n hunpha ngahsak kik ahih manin ah, hih bangah hunpha hun limci hong pia i biak Pasian tawh lungdam kohna i vekin awngin khut beng ngai phot ni. Halleluiah! Oh! Amen, amen, amen. Lungdam hi. Ina masa ina tuna Sunday school naupangte mun tawh thupha piakna tawh khahkhia ding hi hang. Keiman thupha piak thu ngen ina tawh khitak ciang ina Sunday school te no mun takah na na pai un ci-in ah. Tu hong ding to vua le Sunday school sang naupangte, naupangte hong ding vua le Sunday school pai dingte hehpihna tawh na omna tak hong ding un la, pawlkhatte pai khia khin zong in cin maw. Ina thungetna nei pak ni. Halleluiah, Topa, tuni ina na tanote nangma biakbuk sungah hong paina hang uh ina Topa, a nuntakna uh kilamdangsak in, tuni ina zak thute hang ina thupha ngah ngiat uh hen la, picing ngiat in Kha Siangtho in nangman Topa, tuni ina a thak ina thupha nong piaksak nadingin le tuni in amaute nuntakna nong kepsaknate hang lungdam ko in, Jesu na min tawh thupha pia in ka khahkhia uh hi Topa Pasian aw. I vekin khutbetna tawh naupangte om laiteng khahkhia ni. Amen, amen. Khai guai, a beisa ni, nung nipi a na maw tawh i ZBCA conference a kipan ina tuni ina a pai lo teng tawh i zong khatvei kimu kik hang ina, tua sung pan ina, media lam kai ka hih mah bang ina zong i media lamte lungdam kiko mah ina, ahi zong ina a mel kimu nai lo, a mel mu kha nai lo om ding ahih tak ciang ina media tanute mahmah zong khatvei mel lahna khat mate ong lah bangci dia hi tengah sam nuam ngei na thu kimu hia guai. Khutbetsak ding, muaksak ding ve ua le. Oi, na omna tak pan pai pak ding, Denver a pai teng a diakdiak ina maw. Koici nasep hiam cihte, ei zongin leitung bup i muh ding ina maw tawh, amau teng maw tawh kithuah ina, ko teng ina, ya, media deihtak ina maw tawh, ina tu tunga i bawl teng bang tampi tak leitung bup in a ngen banah ZBCA conference a ding bang hong pai kawmkawm vo, hong pai kawmkawm vo. In ZBC conference sung bang pen hih Ustream i zatna tungtawn panin ah advertisement ci-in ah commercial te a pai loh nading zong sum a tulval bang kipia hi. In tua khit tak ciang i pawlpi i zatna biakinnte bangin i media i zat dante hong eng in ah koici zat na uh hiam, bangci na hiam cih zah dang nangawn in ah Mangkang pawlpi i zatnate na zong maw taw, hong interest mate hong lunglut mahmah uh in ah tua zong a lamdang hi. Tua bek tham lo in ah teamwork nei hong sa ngiat hi. Amen. Tua hi ei thupi, teamwork maw taw, kipawlkhawm, kithukim, kisemkhawm cihna hi. Hih bangin ah teamwork tawh i sepkhop tak ciangin ah maw taw na hoih tampi hong piang in ah, quality hong nei in ah mi tampi tak hong theihpih in ah mi tampite i nuntakna kikhel lawh liang hi. In ah tu in ah hong pai thei kua teng om lai tungah. Ok, in ah i lal bel hong pai thei lo maw? Ok, i lal om lai in cin tawh lo, Muanpi e le. Ei, no bang ding pai lo, hong pai pak veu khat vei. Ya. Pawlpi nang muh hangin ah leitung bup ah maw taw. Tuni a Denver pan a minthang vengvengte hong kici mawk ahih ciangah hong ki request na tawh hong kilakkhiatsak hi ei. In ah amau zong pai lai ding hi. In ah tu in ah hiah nen leu cin nidang a na muh ngei lo hiah awmsuan khawng hong nei den an thengphat a mai lam lak leu cin. Halleluiah. In ah a kimu thei diam a thei lo in ah en ciang hong sawlsak leu cin. In ah tun media team pen maw taw, nidang a media team, media te kici ziauziau in ah i official name in ah Media and Creative Arts ci-in ah limtakin ah group tawh kibawl ngiat hi. Halleluiah. In ah media bek tham lo creative cih tak ciang a thak a bawl, a hoih semsem a bawl cihna hi. In ah dongdong pai thei lo maw, Mangpi zong om dih ve in ah. Mangpi koi om hiam ong? Ei, pai mawk ve lawm. Pai o, pai o, pai o. In ah behind the scene a na sem lo cia pulpit tung kah ngei mel lo teng bel zong kikaihkhop kul veve in ci. Hong pai, hong pai ve lawm, hong kimu nuam ngiat hi. Hong pai o. Dongdong e le koi om hiam o? Ei, hong kinong, kinong le. In ah diakdiak bang hiah i lal bang maw. In theihsa mah bangin ah pawlpi in tampi in thei khin hang, ahi zongin ah online te in ah hong theihpih nadingin ah amah bang zong i muan mahmah hi. In diakdiakin ah tua khawmpi sung bangah i pai sungin ah nungak tangval a kithuah lawmngaih a nei tampite lak bangah i lal bang pen lawmngaih dan le nasep dan pen khensiam in etteh huai sa mahmah ing. Amen. Amen. A dangte bel hoih lo ka cihna hi tuan lo maw. Etteh huai hi. Halleluiah. In tua khit ciangin ah amah le Muanpi bang maw, amah bel audio lamsang hong len uh hi. In tua khit ciangin ah switch a ci-in ah video te zong maw taw khat le khat camera te kikhel ngiakngiak dingin ah hong lenpite uh hi. In ah camera diakdiakin ah hiah Khampu hi a, Hoihcing hi a, tua khit ciangin ah Pino hi a, Mangpi ten maw. In ah camera te hong len ziahziah hi. Mangpi maw. In tua khit tak ciang hiah Piangbawi zong maw, zan dong tung ahi hang amah zong pen talent gift tampi na nei mahmah in ah, i switcher te khawng pen khatvei i hilh a la thei ziau in ah, aman ah tua online khawng a la label a suakte khawng ahi zong maw taw, tua kipan ta ding hi cih khawng ahi zong in ah, tua teng khempeuh bang aman control in ah, recording lam a kipan aman hong hih thei ziau in ah, tampi tak vai hong dawn mahmah hi. In Liannu pen bang pen nak buai mahmah hi ve maw. I lasa dingte zong, i worship dingte pen hua tengah bang kizang ni ci kithei lo in ah, hua teng tun tak ciang nak khempeuh pen a thak a lamalte khawng khen tawm, hong kipia khempeuh khen tawm, lasa dingte ding zong khen tawm in ah, in lasate tawh ahi zongin lasiamte tawh maw taw lim tawh kizom in ah, Liannu bang pen a tamzaw biakinn sungah na sem in ah computer tawh kimaingat den hi in ah, Pasian hehpihna tawh amah bang pen Florida pan a tha pia ding khat na om bilbel hi kei leh, hun bang pen hong nak piak zawh kha lo ding dan ahi tawh kai ve. In ah nasia mahmah hi Liannu zong maw. In ah an a sepnate picing mahmah le muibun mahmah hi. In ah amau teng banah maw taw tuni in ah Denver hong pai thei lo media tanute zong tungah om zihziah uh hi. In ah leitung bup hong muh theih nading pawlpi ahi zongin ah crusade, vai ah conference te ah hong kipiakhia, hiah i tanu teng hi cih maw taw. In ah a thak in ah no teng le mipi mai in ah maw taw hong meihset nuam thak phapha ing ei. In ah mailamah hih teng pen leitung bup a khel ding maw taw, i minam a tawisang ding, media lamah maw taw, generation to generation a na bang hi a, tavuan ahi zongin ah maw taw, a hilh to sawn thei ding. Tuhun tak ciang khang ei Zomi sungah pen i theih khat pen kihilh nuam lo maw, kihilh thei lo maw hi. Ahi hang Tun ken ka hilh mah bang amau zong mi na hilh sawn ding in ah, a pil semsem ding, tei semsem ding, Mangkangte zong makai ding hi hang. Amen. Amen. I thukim a le tuni in khatvei khutbetna tawh Zomite khangthak kilumlet ding hi. Khutbetna tawh Topa min phat ni. Amen. Lungdam ei le guai. In ah amau tun na sem laitak i ca khah kik pak ni maw. Halleluiah. Khai le guai tuni in ah i hunte ban zom to ni la, teci panna limci mahmah khat za ding hi hang. Teci panna hong neihsak ding hi Upa Kap Lal, khutbetna tawh muak ziazia. Oh! Halleluiah! Halleluiah! Teci khan ding pen a lawp mahmah hi na, yang ngah lo vat thei maw? Tua pen hong kipia lo hi lo. En, ei pen, tuni in ah a diakdiak in ah, Pasian hehpihna tawh i siate ahi zong, lasiamte ahi zong, amau pen kisam in ah hun kipian kizaisak ziahziah a. Ahi zongin ah ko pawl, lalpute pawl maw? Ko bel nget kul e maw? Nget kul se ve. Ka nget kei vua le hun ngah lo ka ciang ngen ding pia un. Halleluiah. Thunim ci om veve ding hi. Minthang lo hi. Ahi hang Jesu nei hi. Halleluiah. Minthang lo, thugen zong siam nai lo hi. Nidang ciang siam ding hi. Thugen dingin hong kicial hun om ding hi cih pen ka vision sungah om khin hi. Lalpu na nei tam ken thei lo maw? Kei sungah ZBC a hi tengah pen Pasian hehpihna tawh Pasian thu gen thei hun ngeh ngai le ngah in gen thei ing ka lungdam. Tua sang a lian zaw ah, a lian lian ei a dingin ah ZBC ah teci khan hun ngah ding, Pasian hoihna pulak hun ngah ding cih pen ka lamet mahmah hi, nidang ciang zong hong kipia ding hi. Halleluiah. Tua pen Jesu itna ahih manin ah, zumhuai sa dek keng, gen ngam ngiat cing zong ka lametna hi, ka vision zong hi. Ka vision tampi tak om in ah tuate pen, gen zawh loh ci mai ni, lungdamna pen Pasian in ah, aw nunga i khatlawhna pan kipan ka pianthak khit ci mai ni. Nunga i khatlawh kik panin ah Pasian in, Pasian thu lunggulh mahmahna ka suang guanna teng pen, Pasian Kha Siangtho hong makaihna teng pen, en i pate ahih kei leh i pawlpite ZBC ah khawmpi ah pen, khawmpi tun ma kal nih khawng khat a ka lungsim ah lut cih tang lut cin ah, hih Kha Siangtho hong makaihna, eite hong itna, hong makaihna pen gen ding ci-in ah, nasepna bang pan ah, thungetna ci mai, tawlngakna khan ah pai in ah, thu ngen in ah, khitui bang luang, tha ngah lua ci mai ni, tha ngah lua, ka gen ding teng khawng ngaihsun in, tha ngah lua in om toto in, a mun taktak pan ah lah nget ding taktak lah hih dan pen om pha lo in ah, a hiang ngen leng pen hong pia dingin um maw, makaite maw, makaite mawhsak vet lo e. Keima nget ngam loh ci mai ni, ngen kha lo. A gen bel gen nuam lua, a hiang ngen kha lo ka hih manin ah, tua teng tawh pawi pan a ciah in ah, lampi a ngaihsunsun, ken hih a khuan zi khat Pasian hoihna ka pulak ding pen pulak lo ci leng nak sum si ngai maw cih khat ka lungsim a ngaihsunsun, ngaihsunsun. Hih pen mai kum ciang ei lak bang tung hi zenzen leh ei lak a pulak kik mai ding ka hial, ei lak ei ciang inntek i ciang a pen kipulak, zong ngen ngam mai ve ning aw ci. Ngaihsun in a tua ding ciang lah kum khat a paisa pen i gen kik ding pen hong hoih nawn, hong lem nawn loin ngaihsutsut teng tawh Pasian in ka lungsim sungah hong hilh in ah, nang pen, bang ci dia, second chance maw, tua pen om lai hi. Na pawlpi ah na tun ciang gen in cih dan khat ka lungsim ah hong lut lai ciang ka lungnuam mahmah kik e, suakta kik. Tua hi kei leh pen, aw pulak lo, hih thu pulak lo maw ci-a ka lungsim pen kihen mahmah in ah ka lungdam ngiat hi cih a masa in ah hong gen nuam ing ei. In Lai Siangtho mun khat sim nuam ing. Mate a lian 7, a neu 7 panin ah hi in ah, i zakzaksa mah bangin ah, hong simsuk zauzau ning in ah. Mate a lian 7, a neu 7 in ah, ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi. Kongkhak na kiu un, na kiuh uh leh hong kihon ding hi. Bang hang hiam cih leh, bang hang hiam na cih uh leh na nget khempeuh, bang hang hiam na cih uh leh a ngente khempeuh in ngah ding uh a, a zongte khempeuh in mu ding uh a, a kiute khempeuh ading kong kihon ding hi. Pa ahi note khatpeuh in na tate un anlum hong ngen leh suangtum pia ding na hi uh hiam? Ngasa hong ngen leh gul pia ding na hi uh hiam? Note mihoih lo hi napi-in, na tate uh tungah na hoih piak ding ngaihsun thei na hih uh leh, vantunga a om na Pa un a ngen mite tungah na hoihte hong pia zaw mahmah ding hi lo ahi hiam? I Lai Siangtho simna tungtawn i biak Pasian tanciat in thupha hong piaksak ta hen. Hih tengah ka gen nop thu in ah, Lai Siangtho hih a nunungah a dangte ah pen ngen le uh cin, Kha Siangtho na ci mete, hih tengah ci lian ken, Kha Siangtho hong pia ding, hong pia mahmah, hong pia zaw la kan ding hi lo hiam na ci in ah. Tua teng santak ka gen nop. Pasian thupha hong pia in ah, ei, a diakdiakin ZBCA gamah ka cih phat diakna pan ah, tuni a hong paiten zong, a ding zong hi in ah. Tua ka gen nop a gen kik ka hih ciangah, tua ka gen hi bek in ah, online a zate hi zong, hih tengah kikhawmte zong hoihtak na ngaihsak un la. Pasian thupha hong pia ngiat in, tua khanlawhna pan kipan in ah, teci ka pan nop pen tam mahmah. Kei tungah hong piang thu tampi zong om in ah, khangnote tungah piang pawlkhat bang pen, dawi mu thei ci mai ni maw? Dawi bang mu thei. Tua ciangin ah, dawi lut khawng zong hawlkhia, hawlkhia in pawlkhat bangin, ci mai ding, tha ngah huai mahmah ci mai ni, tuate. Tua ciangin ah, pawlkhatte tungah Pasian in Lai Siangtho ama ding a mun lian pia in tua, ama ding a kitangsamna mun lian hilh in, sim lian in ah, tua tungtawn, Pasian lamlahna hi zong. Tua ciangin bum pawlkhatte nangawn thungetna tawh kileh in ah, cidamna ngah in, cina tampite in ngah, cidamna ngah in ah. Tua ciangin ah, pumpi ci le sa deihna a kidek zo lo, hon khat in kidekna, tua sung man a ngah banah, hun tua kikal sungah, mi tampi Kha Siangtho lawnna ngah in ah, i theih loh pipi pawlkhatte, aw, thu kikum leng, na kilamdang in, kei zong tua tha ngah in, tua dan ci in ah, aw, a diakdiakin ci le sa deihna bang a kidek pen i pawl sungah tampi Kha Siangtho nasepna hangin hong tung ahih man tua pen, ka cih mahmah in ah, i mipihte tungah pulak nuam ngiat e maw? In, tua teng hi in ah, kei tungah hong tung pen, tu in ah kei tungah hong tung pen, a tungin den a ka cih mahmah in, Pasian in a thu lunggulh mahmahna hong guan ngiat ci in ah, a tentante a deih phat a pai ki-ap in, sianu bangin thu ngetsak in ah, nang pen, promotion khat na nasepna ngah ni ci ing ci. Ahi hangah ken pen tua promotion dih dih pen, deih keng zong kei, kei lunggulh pen tua hi lo in, kha thupha, hih tenga omte i ngah dan, kha thupha pen ken deih ngiat zing ci ka lungsim ah tua thu ngen. A dangte deih lo, Pasian thu, a dangte bel phamawh sa lo e maw. In, Pasian thu sung, kha sung mahmah suakta ngiat dingin Pasian makaihna pen, aw, Kha Siangtho letsong ci mai ni a diakdiak, tua pen ka deih ngiat, ka nget ngiat. Delh cih tangah delh hi mai. A ngah lo dan a kituat, ahi hang Pasian thupha hong pia in tampi a kim a, a ngah ding hi lai tun maw. Tampi zong ngah khin, Kha Siangtho thupha a kici khempeuh tampi tak ngah khin, a vek a zong ngah lai ding cih pen ka upna ngiat hi in ah. Tua teng hun hong bei in ah, tua teng pan a Pasian in upna ngiat hong guan in ah, i pawl sungah cinate, a masa, cina a bongsong mahmah ci mai ni. A nasia mahmah pawlkhat pen thunget ding lut, cih tang lut in ah. Um ngiat, ngetsak leng dam ding cih pen up cih taka um maw. Upna lut ngiat in ah, tua thu kingetsak thei. A cinate zong dam pah kei ve, ahi hang ei sungah Pasian upna, kei sungah hong guan ngiat pen kei ka lungdam ngiat maw. In, nidang ciang zong a tua i lunggulhna le upna, ka upna ngiat pen tangtung dingin ka vision sungah lut pen Pasian na den a ka cih mah, Pasian na sem dingin ah, Pasian hong zang ngiat ding. Tuate pen sinna hi in ah, upna a kibehlap nang, aw, lungkiat loh nang ahi zongin ah, Pasian hong sinsak ngiat hi cih pen, ka lungsim sungah om ngiat in ah. A masa in upna, tua ciangin ah, khamangthang veinate hong lut in ah, thu ngetsak in, khitui luan ngiat cih tang nge. Aw, hut liang a, kap liang a, naptui tolh liang a mate. Thu kingen, ngiat cih tak kingen. Pasian, Kha Siangtho makaihna. Tua sung pan in ah, a piangthak hi hi cih pen, ei muh theih ding om lo hang, mi tampi tak zong, khat le nih in zong tha ngah dingin um mawh in. In ah, Pasian makaihna pen kicing ngiat in ah, mimal tung. Den a ka cih mah ZBC ah, ka teci khan nop ngiat ahih man ah, Pasian hong makaih, Kha Siangtho hong makaihna pen, Kha Siangtho pen hoih ngiat in, kei nuntakna, thu ngen, zingsang thu ngen in ah, Lai Siangtho sim leng, mun khat sim leng pen i thangah nang om lian in ah, Pasian in hong telsak ciangin, nidangin zong Lai Siangtho pen kei bang sim cih tak, ka pianthak pan sim cih tak mah a sim in kituat cing, thu zong ngen. Ahi hang Kha Siangtho hong makaih ciangin hih Lai Siangtho i sim mun pen aman hong hilh cian ciangin nuam lua in ah, tua pen bangmah tawh kiteh zo lo maw. I lungdamna kigen thei lo, i khitui luang in ah, lungdam lua, tua tawh Lai Siangtho sim thadah ding cih bel om thei nawn lo e. Nisimin hun ngah leng sim den ding, tha ngah den i cianga, nop luai cianga, Lai Siangtho sim ding khawng pen bel a kilawm mahmah ci mai ni, hun ngah leng zingsang simsim ding, tua pana Pasian hopih in, tua cianga teti khan ding pen nisima a om hi mai mite, kam nang gen pak ve ci leh, ci om lo, gen ding pen om e maw. Bang hang hiam cih leh Pasian hoihna, Kha Siangtho mah i ciang Pasian hoihna pen hong tung luai cianga i gen ding, i teti khan ding pianthak zawh ah i lungdam nam khat khit khat hong tungto, hong tungto inah, i thangah nam khat khit khat hong tungto inah Pasian thupha hong pia toto ahih manin ah i biak Pasian pen Kha Siangtho i hong makaihna pen lian lua. Ei pawlpi hong makaihna, ei pawlpi sungah zong mi kim hi lo in, pawlkhat hong makaihna pen mi kim in thei in hi leng, hih Lai Siangtho i sim mah bangin ah ngen in zong hi leng, a ngah nai lo, a tang nai lote i deihsakna hi inah, tuate in lungsim takpi tawh zong inah, hih sungah cih mah bang ngen in, kiu in, zong in hi leng, tua pen kimu ngiat in, amah pen Emmanuel Pasian hi inah, eite tawh a omkhawm Emmanuel Pasian hi. Halleluiah. Emmanuel Pasian pen a mawlna hi lo hi ei guai. En Emmanuel Pasian cin, lungdam bawl hun cia sim inah, sim bek inah ahi hanga a taktaka sang lo e, a taktaka sang lo. Tua Pasian pen eite tawh hong omkhawm den, aw den, a om den hi napi in en thei lo. I gei-a om lam thei lo. I ut bang ki-om kha inah, i gei-a om lam thei leng pen, a taktakin thei leng pen i nuntak zia pen a kilamdan loh phamawh maw. Pasian in hong ompih, tua Emmanuel Pasian in nang pen hong ompih nuam ngiat in, na gei-a om den Emmanuel Pasian in tua mah bangin ngen leteh hong sang lo ding hi. Amah a kigingsa, na gei-ah om ngiat hi. Nang na zot leh, na sap leh hong pai ding hi inah, na gei-ah amah pen Emmanuel Pasian hi mah bangin om ngiat hi. Tua tungtawn inah Pasian in tha tampi guan in, ka lametna tampi tak ka innkuan sungah, innkuan nuam suah ding cih khawng, hong suak, Pasian thu sungah thahat ngiat ding. Innkuan bang pen nuam, vantung nopna pen innkuan sungah hong tung, vantung nopna kicin mah leitungah innkuan sungah kicing ngiat ding hi cih khawng pen ka pulak laksa hi. Tua ciangin ah, mailam nuntakna pen kum pen kitampi a 40 kival ta, khangno kinawn lo. Ahi hangin ah Pasian thu sungah pen a hat sise a mate, kiam suksuk, ci le sa zaw, ham tektek kiam suksuk hi lo dingin ah, hat ci, hat tektek, hat tektek a leitung ka nunna a bei dongah a hatsa a vantung gam tung ding cih pen ka pulak khat. Inah Pasian vision tampi pia. Tua mah bangin ah leitungah Pasian na sem inah, Pasian gualzawhna hong pia inah, dena ka cih mah bangin tu tadih inah Pasian thugen siam in kiminthang nai lo a, nidang ciang pen a kiminthang ding hi. Hun zang dingin kisam ding, thugen dingin kisam ding hi, hong kicial ding hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh i biak Pasian pen muanhuai. Natna khawng, natna hong gen lai ni. Natna khawng pen dam lohna om vet lo ahi ve. Kei zong a cina lua ing. Ka pianthak zawh in natna a gilo tampi hong lut ahi ve. Ka pianthak khit ciangin ah TB hong lut. Tua pen, thuak in zatui khawng nen ah Pasian in thu ngetna mah tawh hong damsak. Tua ciangin ah hih teng ka tun zawh ciangin ah ka u nu Kawl ah a ci na in gim lua i cia nasep kei lah part time khawng tawh ka thuah mang leh ka ci, gim lua teng tawh ngaihsut tam lua in ah sikhum zunkhum ngah. Tua teng pen thu ngen ngen, thu ngen damna zong tam veipi pulak khin ing. Zong dam ngiat cing, halleluiah. Dam ngiat, dam lohna om lo eite. Bang hang hiam cih leh i muan Pasian pen lian ngiat in, damna Pasian, gupkhiatna hong piakna sungah tuate kicing khin in, ei mi pawlkhatte in ah gupkhiatna i lak cianga vantung gam tun nang bek la in, leitunga ama thuakna hanga a kingah thuphate la lo i hih mana, i cina, i lunggim guallelh i hih mana, tuni in ah tuate zong mimal kimin sangin hi leng, leitungah a kicing ngiat a gupkhiatna Pasian hong piak ngiat ahih mana, mimal kim i gam sungah, ZBCA gam sungah i zong tuni a za mimal khat tek in ah hih pen deih peta ngaihsun a i lak ngiat ding pen lunggulh ngiat ing. Tua banah hih bang thu hong tun ciangin ah Pasian in thupha pen lawp mahmah nang piak ciangin ah Pasian thugen nopna i lungsim ah hong lut ngiat ahih mana, mimal kim piangthaksa ten pen i tavuan lian pen in ah Pasian thugen ding, gupna thugen ding. Piangthak bek hi lo a kha tawh kidim a Pasian maizong a, Lai Siangtho sim a, thu ngen a, Pasian na i sep ding pen tua pen mimal kimin tavuan nei ngiat hi hang. I tavuan ngiat hi. A suakta om lo, tua teng pa a suakta om lo hi hang. Pasian a ding kalsuang khawm ding hi hang. Pasian in hong makaihna, khangnote ahi zong, kei ahi zong, kei tung mahmah hong makaihna, Kha Siangtho hong makaihna pen hoih lua, hoih lua, hoih lua ahih mana ka lungdamna teti tua teng tawh hong pang hi ning. I biak Pasian i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Khatvei Topa tung le teci pang Upa Kap Long tawh khatvei khutbetna tawh lungdam ko lai ni. Tha ngah hang ei maw tawh guai. Inah teci panna i cih tua bang hi. I kim i pam ah a piang thute hi lo zaw inah i sung pan hong phulkhia thute inah teci manpha hi. Tua pen ah teci panna manpha inah maw tawh khitui tawh hong pangkhiasak thei. Khitui tawh teci panna inah a gah pawh hamtang hi cih kei i a tuih cung maw tawh ka neih ngeina tawh tuni inah teci hong pangkhia a tapa tungah Topa in nasiatakin thupha pia ding hi cih ka um ka muang ngiat hi. Topa in mailamah zong zang semsem ngiat hen la, amah le amah kipulak ngiat bangin Topa in ah ni khat ni ciang zang ngiat ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Huai tuni inah khatvei i lasiamte tawh khatvei maw tawh nasiatakin ah phatna la sakhawm ziahziah leuleu ding i hih manin ah lungdam hang. Amen. Inah tuni inah a masa inah lasiam i Zoliate la sung pan sam masa ni la. Jenny nong sam masa dia. Khutbetna tawh khatvei muak phot ni guai. Hong kahto le lawm. Koi pen? Check, check. Okay, Jenny, ya mai le, maw tawh, kithawi kal lai inah. Tuni a nang nong sak ding band tawh maw, track tawh sa ding na? Track tawh sa ding. Okay, track tawh sa ding hi leh, nana standby sak un la. Inah, dena siapan zong dong khin sam inah, khat le nih kong dong thei lai dia? Dong thei di. Takpi maw? Okay. Inah tu laitakin a khangno tampite inah maw tawh, hih media lam, social media lam nak zat mahmah uh a maw tawh. Bangci bangin nungak tangvalte in i social media diakdiak in Facebook ahi zongin maw tawh, WhatsApp cihte khawng ahi zong maw tawh, Snapchat cihte khawng, Viber cihte khawng maw tawh, koici zat leng, bangci zat ding hoih ding, koici zatte hoih lo ding cih khawng ahi zong maw tawh, thapiakna nong nei thei dia? Kei ngaihdan in bel a hoih, thil tengah a hoih le a hoih lo ama ei a kinga hi inah ka thei a, a hoih lo lama zat ding ci leng, hon tun nadi saupi a om a, a sia lamah kizat nadin a hoih lam bel tampi om a, khatna din bang group bangah i om a, kikawlkawl cih hun kinei nawn lo, tu lai busy gawp ta in cin thil teng kha group khawngah kihilh zualin huai pen ngai poimawh le tua biakinn bang la zir di cih bang la sin di cih khawng, huai hunah kiman lo di ahih manin hiai hun hi leh cih khawngah baihsam mahmah in hoih ka sa mahmah a. Huai lo thil hoih lo, thehzak nadi hiam a i zat khak le bel, thei a, ei ziak a midang tampi ten siat lawh thei ahihna uah pilvan mahmah poimawh ka sa. Amen. Lungdam ei. Inah khutbetna tawh khatvei pahtawi lai ni. In tuni pen ei Tulsa panin ah maw tawh, Tulsa ah a tawp ni tak ciangin ah hih Tulsa, hih ei pawlpi bek hi lo maw, Tulsa om Zomite vaikhak nop kam khat kam nih om leh hong nei inla, tua khit ciangin ah na la hong sa hong le maw. Ken kong vaikhak nop pen ahih leh, tua na ki-it dan mah a ki-it ding, kitawisang ding. Keimah pawlpi ahi ci tuan lo ding, Zomi mah i hihna tua ko bang no hia ZBCM ah hon zin tun uh cin ua. Hi lele, lungawi taka mundanga hon khakhia zel, mundanga late bang hon sasakin, like, feel free deuh a hon omsak uh cin a, huai dan kha ki-itna hoihtak hi-in ka thei a, i gam le nam a dia kha khantohna hoihtak ahihna, tua pen letkip ding, suttom toh zel ding cih kon vaikhak uh. Amen, amen. Inah tuni a nong sak ding la pen? Tua kon la sak ding pen Lungsik Lo Din Maw cih hi a. A phamsate innkuan sungah a sisa hon om lohsan i neih, kinei vek hi inah, i khat veivei i ngaihtuah ciangah khasiat nading tampi om. A na si nai lo hi leu, a na om lai hi leu cia ngaihtuahna tampi om in, kisikna di tampi om hi lele. Huai lo lampang takah i ngaihtuah leh a hing laite, a om laite mah ki-it le den ciangah i kinutsiat hun ciangah le kisik nading om lo ding ahi cih Huai pen heutupa Pau Khan Siam in a phuah, huai la sa di. Ai va le, khatvei khutbengna tawh muang le ni le. Nau banga nuih lai nite, sungkima lungtuak len lai ni, mualliam mai din ka gel lo. Nunnuam a len lai nite aw, hun le nin hong khen, tui bang luang liam zel khen nang ni. Lenkawl a hong suak zel mai maw. Khamsate na bang ngai hang, liamsate ngilhmawh zong le, tang bang a dam laite aw, sim thupha kikhol ve ni, khen nang ni. Tuangtung zong lungsim lo din maw, phamsate ngai mah zong le, sim lei a thel bang tho lo dia, tang bang a dam lai mi za, ho lungtuak nunnuam hei khawm le, sim lei a din maw, a manpha pen hi pham lo na. Daw ai tawi om khang lungtuak ni, khensate mu bang ngai hang, liamsate ngilhmawh zong le, tang bang a dam laite aw, sim thupha kikhol ve ni, khen nang ni. Tuangtung zong lungsim lo din maw. Phamsate ngai mah zong le, sim lei a thel bang tho lo dia, tang bang a dam lai mi za, ho lungtuak nunnuam hei khawm le, sim lei a din maw, a manpha pen hi pham lo na. Daw ai tawi om khang lungtuak ni, khensate mu bang ngai hang, liamsate ngilhmawh zong le, tang bang a dam laite aw, sim thupha kikhol ve ni, khen nang ni. Tuangtung zong lungsim lo din maw. Lungdam ei. Lungdam ei Jenny. Ina den ciang ina zong i hong sam nop lai hang ina, i hun lamsang pan a phamawh kei ahi zong ina, no na awte uh maw taw, midang a ding zong si nuam i tak ciang maw taw. A hoih teng khempeuh, na aw hoih lai teng khempeuh hih tengah hong sut khia mawk in, mi kiang na tun tak ciang sia zo nawn kei mawk la cin cihna tawh tuni pen dawng khat ta bek hong kisasak kha ding hi. Amen. Khai le tuna a zom ina Liani muak ni, khutbetna tawh nasia takin a awng ziahziah na muak cian ni. Liani a ding zong maw, track na na ready sak un la, tua kal ina, Liani pen theih mah bang ina, maw taw, inn lamah la siam bek hi lo ina, siang siam ah zong sem a, pilna zong sangpi a nei hi. Ina, tuni ina, kei zong hih khangno sungah maw taw, praise and worship lam cih khawng ahi zong la lamah nin diang ina ka kihel le, tulaitak ka kihel lai mah bang ina, no saklamte ei zong ina nangmah i mimal i muhna khat hong dong nuam ing. In bang dong nuam ka hiam cih leh, hih gospel song le praise and worship i cih mate, koici kilamdan a, tua khit tak ciang ina koici bang ina mailam ah maw taw, la siamte pen praise and worship khit ciang a gospel khong sa thei lai maw, gospel song sak kawmkawm mah a praise and worship khong sak ding hoihsa maw cih ahi zong, mang i muhna dan maw taw, hih i biakpiakna contemporary worship lam ahi zongin, traditional worship lam ahi zong, koici bangin develop thei ding cih khong ahi zong maw taw, tua dan na ngaihsutna om kha hiam, hong gen thei diam? Kei muh dan ina, a poimawh dan kibang in ka mu a ziak. Gospel, contemporary gospel ahih ciang ina, Pathian phatna la hi a. Praise and worship la ahih ciang ina Pathian phatna la hi a. Kibang ahi. A biak pen kibang ahi. Huaiziak ina kei opinion cu a poimawh dan kibang. Amen. Thupi ei guai tua zong maw. In Denver pan ina i ciah lam ina mawtaw bus tuang hang a, bus tungah na ngaihsut teng lak pan na ciapteh lai om hia? Oh, Denver pan hih teng Tulsa i pai laitak ina bus tuang hi ve maw? Hei, bus na tuan laitak ina na ngaihsut tampi om ding ahi ve. Tua sung lak pan a na ciapteh penpen khat nong gen thei dia? Ken Tulsa zuan dinga tai lai ina i ken ka ngaihtuah khakna hong om kha bel, tun ka vai uh a kipanpan hi a. Ka vai uh a kipanpan hi a, tua hih zahta nuamsa hi nga nak thupi lai mah di cih ka lungsim ah om huai hi hi di. Thupi ei, thupi ei tua zong maw. Amah ngaihsut tam lua ciang a koi pen khat bek dong mawk kei ciang maw. Tua hang a thengphat hong dawn zak pak lo hi maw ta. Khai le tua le tena Jenny ka dot mah bang ina nang e le hih Tulsa om Zomite maw ta. Mailam ah kimuh kik ding ahi zongin bangci bang ina kamvai khah nopna na nei hiam? I tun no tawh phatkhawmna i neihneih, biakpiakna i neihneih, Pathian i biak gige pen mah bangin ah, amah mah pi bawl in ah, hi, amah mah hi, a bulpi pen, thil bangkim ah a bulpi pen ahi cih mah, lentin ten in ah, i nasepna haksa in zong, i siamsinna haksa in zong, amah mah ki-ap khia zel in ah, ama muanna koih zel leng cih kon thukhak nop ahi. Amen. Thupi ei, lungdam ko ni, khutbetna tawh maw. Khai le tua le track zong ready ta hi tak ciangin a tua nong sak ding la thulu le maw taw khiatna na gen nop om a le hong gen in la, tua ciangin a na la maw taw a ban zom hi ni. Ken tuni kon la sak ding ahih leh Phu Lo kici ahi a, kei sanggamnu Donny Guite in a na gelh ahi a. Amah na na gelhna, khuavel ah, simlei i zin sungin ah, i haksatnate, lungkhamnate i tuah ciangin ah, i lawm le vualte bangin hon hehnem zel maw. I haksatna khawng kituak in ah lawmte kiangah ki-share zel, lawmte na e bangmah ci lo di, hong hoih lel in te khawng ci zel uh maw. Ahi hang tuate kha i daitui bang lel, daitui bang lelin theng mai maw. I muanna taktak hon pia lo. Tua lo in ah i khelhnate, i khelhna khuavel a i khelhnate mihingte in ah a na thei den uh, mangngilh lo uh. Tua bang tawh i khen ciang a minsiatna bang tun thei, a khen ciang a bang mi kiang a hon gen in ah i lungsim na tak a hon koih thei bang om. Hi lele tuate Pathian in ah i khelhnate mangngilh in ah i cross a sihpih in ah i khelhnate tawh hon pom in ah amah ta din hon pom a, tua bangzah itna ken ka phu kei, kei a, a tangtak ka hi kei a ci ut lampang a hiai la kigelh ahi. Khatvei khut bengna tawh muak in ah, i la ngai ni le. Sim leikua bang ka hin sungin khemna tampi in hon bawl. Topa bel loin keimah deihtelna in kalsuan zel hi. Lampi dik zui kisa ka pai lai-in Pathian le mihing mit muhin pialkhial hi ngei. Tua hang demna gensiatna mawhsakna tuakin theisiam kei ve. Khuavel lam ka mit suan ciang khasiatna'n dim lungkimna om lo. Lawm le vualte hehnep zaw daitui bang lel hi. Lungkham mangbang Topa kiang thum hi. Topa'n ka kahna aw hon za in hon ngaidam ding man gige. Sim lei min ka khelhna thei in mangngilh lo zong, Topa'n ka khelhna hon ngaidam in kisikin a siang zuan dingin hong sam hi. A thupi lua hi. Zahngaihna kici ka phu lo hi. Topa nung keimah pilna le theihna bang a ka zui zelte, ama deihdan hi lo hi. Tu-in thei cian ing e. Haksatna gentheihna ka tuahte zaw hon it luat man hon sawina ahi. Topa'n ka kahna aw hon za in hon ngaidam ding man gige. Sim lei min ka khelhna thei hen, kipak e. Amen, amen. Lungdam hang. Ina diakdiak ina, a sawt lo ina, hih US pan hong ciahsan masat ding ahi Liani le Jenny te maw taw. Ina Topa na, na maban dingte uah hong zompih lai hen la. Mai kum ahi zong ina sawt lo ina zong maw taw US Zomite tawh kimu kik thei ding Topan hun hoih hun pha hong pia kik ta hen. Amen. Ina ban i zom kik mai na tawmno sung thuzaksakna khat helh pak ni na. Evangel Pu nong paito thei pak dia. I nong pai ding Sani nipi ah maw taw, i theihsa mah ta se le khatvei tuna amah na zaksak nopna tomno khat kong nei nuam ci ahih manin ah amah hun na pia hi pak ni. I dam kim hiam o? I dam kim hiam? I dam kim hiam? Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah thu tam kong pulak kei ding a, ahi zongin nungkum August kha panin ah tu kikalin Pasian in nasep lamdangte le Pasian in i lawhsapna pen pan ahi kei leh i siatna pen mun pan a hoih pen munah hong tutzawhna mitmuh a i lawn theihna a hun hong tung ta ahih manin tua thu kong tangko nuam hi. PowerPoint te ready ta hia? Ina, Topan thungetna panin ah a thulu hong piak World Changer Generation Youth Conference ci-in ah, tua pen mai kal ni li ni pan Sani ni ciang seminar, Saturday ni ciang seminar om ding a, nitak seminar Thursday ni nitak panin ah Sunday ni nitak ciang concert le crusade mate, Revival Crusade tua om ding ahih manin, tua munah i pawlpi i vekpi in ah mapang khawm in ah hong kihel un cih leh, hih mun panin Topan Kha Siangtho kibuan hih mun panin a gah ahih manin tuni-in ah kong tangko nuam ngiat hi. Amen. ZBCM Tulsa aw, pawlpi neu na hi kei hi. Na sung panin leitung bup a lumlet ding a piang khin ahi hi. Amen. Pasian in hong piak laitakin mitmuh le tu dong mah min lamdang a sakna ngaihsun lehang, sum neite khawng Topan zang leh kilawm napi-in, sum nei lo pen mah Topan upna hong kalhin tua pen Topan a pian nadingin mawhpuak lai-in ah tangtungsak hi cih ka pulak nuam hi. Dollar 60,000 kim bei dingah Topan si khin ta hi. Amen. Tua hun lian laitakin ka bank account ah pek nga zong om lo hi. Ahi hang Pasian in sem khin hi. Tuni-in hih munah naupang pan ulian pen no hi na leh Topa muangin kikhawm ah i pai mah bang Khristian mi hihna tawh, siangtho nuntak, Kha Siangtho nuntakna tawh i nuntak leh Topan na lianpipi leitung lumlet dinga America hong puakte hi hang, hi teh cih ka pulak nuam lailai hi. Mai kha teh leitung bup ah a minthang pen Reinhard Bonnke tawh a lunggulh tengin zangkhawm ding hi hang. Tua zong Topan lampi hong honsak khin hi. Hih munah pawlpite aw, hong zawn ngiat ing. Hih mun pan kha kibua-in i pawlpi gah mah ahih manin lawhcinna, daupaina a omte pen i pawlpi mah kong ko nuam hi. Ahi zongin i nasep dan kibang lo ding ahih manin kitelkhelh nopna le dawimangpa nasepnate thungetna bekin tangzai le do zo ding ahih manin tua pen thungetna zong mapang khawm ni ci-in hong zawn nuam ing. Kha mangthang khatna tampi a kimat nadingin ka thungetna uh hi. I thungetna hisak ni. Nihna, khamtheih guihtheih zu le sa sungah a bualbual khangno tampi takin tutung mahmah in Pasian a muhna hong hih ngiat nadingin thu ngen ni. Topan na sem ding hi. Zomi khangno tuailai a kici khempeuh in siangtho nuntakna tawh Topa mai-ah khukdinin a thu a nget ni ni ciangin leitung bup lawkta ding hi hang. Topa in hong telsiamsak ta hen. Nihna, thumna ah Zomi tuailai tampi takin music i tum ciangin leitung bup professional lai-ah band tuamtuam tampi tak a khankhiatna thupha hih nadingin thupha tawh ding hi hang. Tuate Zomi sungah sound engineering tampi tak hong piankhiat nadingin ah thupha tawh ding hi hang cih hih mun panin media a en teng ahi zongin, pawlpi mi teng ahi zongin ah, thungetna tawh ahi zongin, na kihel zawh zahzah tawh ahi zongin ah mapang khawm ni. Thursday ni panin ah Sunday ni ciang ding ahih manin pel loin hong kihel un cih hong zawn kawmin ah hong pulak nuam ing. Lungdam. Khutbetna tawh lungdam ko ni. Na sia mahmah ding hi. Ina eite kikhop laitakin ah, hiah lengla thupi maw taw. Pu Kamte zong, Pu Thangbawite zongin hong paipih hi pan a ngai zong khatvei hong muang nuam in hong ding thei ding uh hia? Khatvei khutbetna tawh muakna pia ni. No zong nong kihol theih manin ah lungdam mahmah hi cih pawlpi tangin ah lungdam ko nuam ing ei. Lungdam. Khai le guai, tu-in ah a banin ah lasakna paito leuleu dia. In ah tu-in ah kizom in ah Kawlgam lam pan ci ni in ah, Kawlgam lam panin ah hong saksak masak ding ahi Lia Kuaita Niang Boi, khutbetna tawh nasia takin a muak ziahziah ni guai. Ka to hi no. Hei le Niang Boi na, ya, Suan No tawh sa khawm ding hi. Nang el tu ciangciang bang na ci a le? Nuamsa ing ei. Nuamsa maw, hoih ei, hoih ei. Tua le Kawlgam lam panin ah, dena na gen tampi sung panin ah phawk deuh maw taw. In ah, tu ciangciang in ah mipite thupi na saknate zong lungdam in, tu-in ah bangci dia, hih nong tun sungin ah i biakpiak zia maw taw, i biakpiak ziate i gam le US a Zomite kilamdanna cih khawng bangci dan na mu a le? Hih lam mah i biakpiak zia pen thupi sa zaw ing. Pasian i it dan zong maw, nasia thupi sa zaw ing. Takpi maw? Takpi. Taksin thu maw? Taksin thu hi. Ci ei, takpi. In tua hi le, tu-in ah hiah US sungah maw taw, US sungin ah, US na om sungin ah maw taw, nang i na lunggulh penpen khat nong gen thei diam? US ka om sungin ah ka lunggulh penpen in ah, Topa min tawh kalsuan a min phat ka hih manin, hih Pasian min ka phatna tungtawn in ah, hih US a om mipihte in ah Topa hoihna a muh ding tua lunggulh pen ing. Amen. Tua hi le tu-in ah, dena lawmte gen mah bangin ah, nang bel om lai ding cin, ahi zongin ah hiah i ZBCM hih Tulsa panin ah maw taw, zing le thai paikhia ding na hih manin ah vaikhak nopna nei hiam cih le tua ciang na lasak ding teng hong gen inla, tua khit ciangin ah a ban zom to ni. Vaikhak nop, tua hih dan a mate Pasian i itna i zahtaknate thupi ka sa mahmah a, hih dan a Pasian i it a, Pasian pahtawinate thupi i sak den a le tua kan a ei khantoh nading maw, om lo dingin ka lamen a, tua i maban zom toto leng cih tua thupi sa pen ing. An tua kong lasak ding pen Tagahte Pasian a cih Sia CK Khai in hong phuahsak. Biakinn a khutbetna tawh muang ziahziah ni. Bel le muan ding zong kicing nei zo lo, ka lawm itte in hong taisan zong le, Jesu hong nusia lo. Khattang sawl bang hei lungleng khong ngai in, ka zai thapat puan bang a nem ciang, Topa'n tha nong guan hi. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ing. Sehnel gam sung bang ka khualzinna, tui duhdang takin ka tuntung laitak, Khristu nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sunggil kial ka lai ti pan nem un ciang, ka mai a nong lui hi. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Lungdam mahmah ei. Amen, amen, amen. Na sia khat vei khutbetna pia ziahziah lai ne guai. Tuni-in ah i lasiam Zolia teng in ah hong sak ziahziah khit tak ciang i ngaklah penpente lakah khat ahi kua hi dia? U Thawn Kham. U Thawn Kham khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Khutbeng ziahziah, khutbeng ziahziah. Kithawi kawmkawm, kidong kawmkawm. Tua hi, tua hi. Tua le U Thawn Kham aw, tuni i kimuh theih nuam mahmah hang ei khat vei maw. Ina ZBCM pawlpi panin zong a thakin ah mataw lungdamna hong ko phapha nuam ung. Ina tuni a nang tuni a mataw nong sak ding la hong gen masa inla, tua khit tak ciangin ah a ban zom ni. Kong sak sawm pen nidang pekin ah, U Kam Mangte, U Tawm Mungte khui maw, Tangko sunga Sia Do Khup i at hong kempa a ci hi na. Ka zak cil a kipan tu dong ka deih, mailam ah zong deih lai ngel ning. Tua pen sak sawm ing, i nuntakna tua zong kituak kim kha zong um lel ing. Thupi ei. In tua hi leh, tu laitakin ah Kawlgam ah na sep laitak na nusiat bang hi a, tua ciangin ah tua pen koici danin ah mataw mailam ah music lam ahi zongin bangci dih a mataw, hih US te, US gambup sunga Zomite tungah na theihsak nop om dia? Music lian bel maban nei lian kei, ci mawk ni maw. Maban kinei zo lian kei phot ei. Tua hih pan khawng na ciah leng bang nong vaihawmsak deuh hiam cih khawng khat hi phot zo mawk in ci ei guai. Tua leh ei teng tavuan hi pah mawk in ci ei maw. I ziau ei. Hai leh tua leh US a om, diakdiakin ah hih Tulsa te maw, US Tulsa te nong vaikhak nop leh mailam ah mataw, koici bangin ah mataw, a hoih zaw na kalsuan thei ding hiam cih nang i deihsakna kam khat kam nih nong gen thei le diam? Kei i sandetna ci ni na, i innkuan namba khatin koih in, tua khit ciangin ah i u i nau mah hi hen la, ahi zongin ah i u i nau vai pen biakna sung khawngah i ken toh ciangin ah tua hong buaihuai pian hi. Ci ni na, i tel ding ah inn lam bang hi leh, i beh sungah pen bul mahmah ni in, ahi hang i beh vai pen khuasung bup a beh kipawlnate i puak toh ciangah tua ei Zomi sungah kikhenkhamna om den kei. Ina, a tamzaw mun sungah pen ei ang sung i kaih toh ciangah tua ina kikhenkhamna hong piang den kei hi na. Hih pen pilvang taka i ngaihsut kong piang nop khat hi ci ni. Tua hi. Lungdam mahmah ei. Tua leh khat vei khutbetna tawh hong phat ding a tapa Thawn Kham muak lai ni. Simlei gua bang ka hinna, nisim thupha hong pia a, ka laukhawh tha hong dimsak ka Topa. Om lai vei sawl bang vul lai, tang bang damna hong pia in, ka mitkhua hong vaksak Topa ka phat ding. Aw a vanglian ka Gumpa aw, na bangzalin nong len a, simlei lungman launa. A lungmuang sawl bang hei tanin, nisim tu bang nong cin man, lai lungdamna zaila in hong awi ning maw. Zanin ka ihmut laitak na laukhan kei hong kem a, na gam lawm gam thei ka lawh ciangin zong, zingdam hui nung hiauhiau in, sun ni thak mel ka muh a, tangbang damin sun ni len muat a liam zel. Aw a vanglian ka Gumpa aw, na banzalin nong len a, sim leilung manlauna. Lai lungmuang sawl bang hei tanin, nisim tu bang nong cin man, lai lungdamna zaila in hong awi ning maw. Mubang ka ngaih ka itte, sihan mual hong liamsan in, albang dalel liau sang dang ka kah lai. Ka siangva bang hong lengin, laizung luan he hong nem pah, albang dalel liang sanggahte Topa aw. Aw vanglian ka Gumpa aw, na banzalin nong len a, sim leilung manlauna. Lai lungmuang sawl bang hei tanin, nisim tu bang nong cin man, lai lungdamna zaila in hong awi ning maw. Aw vanglian ka Gumpa aw, na banzalin nong len a, sim leilung manlauna. Lai lungmuang sawl bang hei tanin, nisim tu bang nong cin man, lai lungdamna zaila in hong awi ning maw. Lungdam ei, Topa minthan lai ta ei lo. Lungdam hi. La saksa U Thawn Kham ahi zongin, keyboard tumsak Khual Tawng ahi zong maw, Topa'n thupha piaksak hen. Ina vekin a kigawm ina, tuni ina, la siam teng maw tawh, khatvei lungdam kohna khutbetna pia lai ni ni. Amen, amen. In, tuna lasak lamsang pen no Tulsa dinga tavuan ci mahmah maw. Zopau ina tavuan ci mahmah. Koici gen ding hiam cih leh, na lasakna, na mapanna teng khempeuh pen kuhkal mahmah, citak mahmah, muibun mahmah uh hi ci. Ci leng tua hi leh kician mahmah in ci. Ina hih Tulsa hong pai lengla zin hong pai khempeuh ina a phak detna khat om ahi ve maw. Tua pen shopping center a hoih penpen JC Penney kici ahi ve. Ina JC Penney a pha lo a ciahte bel sum mahmah uh hi. Tua ciang ina zing ciang ni khat nei lai na ciang JC Penney nong phak nak ua le bel tampi tak hamphatna nei ding hi uh teh. JC Penney na theih nai kei leh na dong leu cin a lai na sa lua hi ven. Ina tua pen hong phawksak lai ngei maw. Halleluiah guai. Dam hiam o? Tu ciangciang nuamsa i mah nuam hang ei. Tu ina deih takin ah, nasia takin ah, late hoih takin i ngaih khit ciang nasia takin piakkhiatna lam pai ding hi manin ah, tu ina piakkhiatna tawh biakpiakna pai ding hi. Khutbetna tawh maw ziahziah ni. Ho. Ina sumpi piakkhiatna i neih nadingin ah kaihkhopsak ding ahi zongin, hong apsak ding, Upa Kap Lang ahi zongin ah, amau a sam hi pah ni la, tua sungin ah tuni i khiat ding teng khempeuh maw tawh, a malgol theithei khia ciat ding hi hang. Tuni-in ah piakkhiatnate pen i lungsim tawng panin ah itna tawh piakhia ciat ni ci-in hanthawn nuam ing. Hih sumpi kaihkhop sungin ah thuzaksakna a ban a sam hi pah ni la, thuzaksakna le a kitangsam teng khempeuh i pawlpi secretary Pa Pau in ah hong zomto leh cih tua samkhawm hi ni. Lungdam hi. Sumpi apna nei ni. Halleluiah, vanglian Pasian, ka sung ka pawng tel, aw, nisim naisimin hun pha ngahsak den Topa, na minthanna vanglian tawntung ta hen. Tuni nangman thupha hong pia in ah, hih biakinn sungah Topa, ko teng kikaikhawmin, nangmah phatna late sa-in, thute ngenin, aw, nangmah tawh holim khawm ka omna uah nangman tuni, tu hun ciang nong kalsuanpih a Topa, tu laitak na mainuai-ah, aw Topa, nong piaksa thuphate sung panin kong khenkhiat uh, sawmah khat ahi zong, citpiaknate, mission a ding ahi zong, media a ding ahi zong, aw, a tuamtuam khutphamte ahi zong Topa, na mainuai-ah kong lui laitakun nangman thupha hong piaksak inla, a siangtho a limci-in hong sansakin, na gam le leitang zaina dingin nong zatsak dingin, na khut siangtho sungah ka Topa Jesu min suangin kong ap uh hi, kong biak Pa Pasian. Halleluiah. Kai guai. I lawmte bekin la sasa in ah, ei a pa kha lote cim dek hang mate. Tua ahih manin ah i vekpi a teci la pang thei lo, la la sa kim thei lo. Ei ciangin ah Pasian min phatna amen bek ci ngeingai ni. Halleluiah. A ngaih zaw lai in i vekpi a pa uan na in halleluiah. Halleluiah. Lungdam hang ei. Tuni hun pha, hun kilawm ngahsak Topa tungah lungdamna ko masa hang. Tua banah media lam panin hong en mun tuamtuam omte zong hih mun panin ah hong nohset ung ei. Note hangin kote kipak mahmah in ah, tuni hun le vaite kote tawh nong omkhop man hih mun panin lungdamna hong ko ung. Tua banah zin le leng thupi EMP Pu Gin Kam Lian ahi zong, a kuamah peuh kote tawh hun nong zatkhop man un ah, na hun manpha tampi takte kote pawlpi sungah nong zatkhop man un ah nakpi takin lungdam ung. Note maban ciatah Topa in hong ompih henla, mavan daupaina hong ngahsak ta hen. A diakdiakin ei pen Tuiphum pawlpi cianga a dangte bang lo, thu khong zasak tangtang hi. Tua pen ningse lo a i kingaih tentan ding. Bang hang hiam cihleh kikum tangtang i ciah kizasak tangtang hi zaw hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin a ni nuai-ah le kingak dimdiam ding hanga, thu tawh, la tawh, biakpiakna tawh a nungtate i hih manin ah kikum tangtang, kizasak tangtang hi hang cih zong kitheisak nuam hang. Khat veivei ciangin ninhuai tawh kibangin ahi zongin ah hih pen i pawlpi paidan, Tuiphum pawlpi paidan hi zaw hi cih zong kitheisak nuam hang. Khai le lungdam ei. Nung July 4 ni-in ah i pawlpi sum sazian khempeuh kum lang ai kisit in ah, a vekpi in zasak kei ni-in ah, Topa nuamtakin, hun nuamtak zawhsak in ah, sazian nawngkai buaina om lo in ah Topa in zawhsak hi. Tuate sung panin ah i pawlpi in ah, i pawlpi main, i sumpi pen pawlpi a lian khat vei zasak ning ei. I pawlpi a lian June kha bei ciang 227,164 le pia 39 kingah hi. Halleluiah. Khattek khattek in Pasian zahtakna i piakkhiat hi in ah, tua panin ah na deihtak sem ahih manin ah 195,337 le pia 52 kizang khin ta. In ah 30,000 val deuh kinei in tua lianin, tua khit ah na tampi sem lai, Denver khawng va pai i cianga a hiang tampi zong lut beh lai hi. Halleluiah. Tua bek, a dangte pen a thei nuam i mah le a sazian om ding hi cih zong kizasak sawn hang. Tua khit ciangin ah tuni in laikhak thum om in ah, a masa pen Kingdom Ministry Lalpun zasak khin ahih manin ah, tua a sia, a mang hi pah ni. A nihna ah zong pen mi kim, phamawh kei, Kim Ministry Kim Ministry tenah Minister Conference a dinginah i media vante ahi zong, a mite ahi zong hong kawm nopna lai hinah, tua zong kikup ding ahih man ahi zonginah media ten zong zakpah ding ahih man tua hong zasak ing. A thumna ah Far East Mission Church paninah sapna hinah, hih summer camp neih nuam uh ahih manah, tua pen a ni ding pen August ni 9 pan 14 sung hi dinga, tua sungah kum 12 tungsiah kila dinginah a nuaisiah kingah lo. Mi kiciangtan 300 ahih manah ei kiang pan a pai nuam peuhpeuh lutman 20 hi ding hi cih a thu a kicianna a thei nuam tenah kei kiang dong leuteh. Tua ahih man camp pen en zong i bawl hi a, 30,000, 40,000 bei ahih manah nang 20 tawh pai thei ding na manah paihuai peuhmah ding hi. Tua munah speaker dinginah i muan mahmah Reverend Pau Lian Mung le a zi Cin Lam Cing amau nupa an nei dinginah, nasia mahmah ding ahih manah khat ta i paizawh nadinginah kihanthawn nuam hi hang. Khai le lungdam ei. Pasian in thupha hong pianah Denver pawi a nuam hiam uh? Inn lamah te le nong en uh na. Inah hih munah Pasian in thupha hong pianah makai ding kisehna kinei in cing lo sasa inah makai ding kiseh a, tuate sungah ka lungsim ah hong lut mahmah khat, tunai lian Turkey te kumpi a zin kala galkapten tau a, ana teng mawk ahi ve. Tua munah a ngah kikna kam pen thupi mahmah, kam nih khawng tawh tua ana pen sum lo hi. Tua munah bang thupi mahmah hiam cih leh, khatna ah kei pen nong muan mahmah a nong teel uh ahih maninah hih ana pen nong muan mahmah a nong teel uh hi ci. Nihna ah tua ahih maninah inn sungah pusuak thei lo ding cih mawk pen kei hong muang lote teel hi a, thugen ahih maninah na vekpi un pusuak unah hih pen dal ngiat ding hi hang cih leh, a nihna ah galkapte aw, hih na maivuah mi omte pen na sanggam it mahmahte ahih maninah thau tawh kap ding pen kilawm lo hi. Ngaihsun un a cih lian cianginah thau zang mek pen haksa het lo ven maw? Hih danah kaih ziau ding pen kai zo loinah galkapte surrender ci mawk. In tuni-in ka gen nopinah Pasian in thupha hong pianah i pawlpi in i muan mahmah ahih tuan lo hang makai dingah i sehte in hong makaih in buaina gelkhelhna tampi om kawmkal sungah phunna puamna om het loin Topan cidamin i nong tunpih ahih manin nakpi takin pawlpi mite tungah ka lung a dam hi. Makaite siate na zahtaknate uh pen thupi in lian mahmah a, tua i gen mah bangin na lian tampi sem zo in tua hang mah inah Pasian in eite hong ompih hi cih hong pulak masa nuam ing. Tua munah meeting, delegate meeting-te zong nuam mahmah inah tentan piakna kikhopnate zong nuam mahmah a, tuate sungah a pha deuh in kong zaksak nop khat le nih i theih huai thu khat le nih zasak nuam ing. ZBCA i cih pen khatna ah US a om mun tuamtuam pana tung Zomite kipawlna hinah, kipawlna min A pan Z dong a ut khempeuh kipawl theihna hinah ZBCA makaihna sungah lut nuamte hi ding hi cih tua thupi mahmah khat ahi hi. A nihna thukhensatte sungah a thupi mahmah khat pen ei mite na biakinn neih loh, inn neih loh cih pen hamsaisak mahmah le i deih penpen hinah ZBCA gam sungah kipawl mi khempeuh inah biakinn a neih theih nadingin vaihawmna kinei a, tua pen mi khat in, pawlpi khat in biakinn a lei dinga le a tawm penpen 2,000 ta tawh kipanpih ding hi hang. Tua ahih maninah pawlpi 28 hinah 2,000 hinah a pawlpi hat zaw deuhdeuh tawh ahih cianginah 80,000 panin 100,000 bang kingah ding hi. Gentehna in ei pawlpi ban biakinn lei nuam hi leng hong kihuh tang dinga teng khat 80,000 ngah ding hi hang. Tua ahih maninah a lei nopna naka le a biakinn lei theih nading lampi kihonsak hi mawk ahih maninah tua pen thangah huai sa peuhmah ing. A nihna ah, sia nei zo nai lo pawlpite, tuate a dingin ah Kawlgam pan amau sia a deih penpen va sam ding. A sapna khempeuh ZBCA in sik ding. A tun ciangah amau tawh kha guk omkhawm ding. A dangte in hong telkhial kei henla, tua hong pai siate dan a vak kawikawi lo ding. Amau a ding hi ngiat dingin ah, tua pana amau 1000 maw, 1500 amau tawh amau kipia ding. Kha guk a cin ciangah a ut a le ciah kik ding, a pawlpite in deih lai le a zat suak dan vaihawm ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah pawlpi nei, pawlpi om in ah sia nei lo ta dingin ah, tua danin ah itna le veina deihsakna tawh kigelsak hi cih leh, mai kum ah i khawmpi ding pen ei pawlpi kiseh hi cih tua teng thupi pen hi in ci ei. A dang a thupi vive kawmkal sungah tua teng gen ning ei. Tuate sungah Pasian in thupha hong pia in ah, ei va pai in ah tuate sungah khatna ah Topa in thupha hong pia in ah khuaiza khatna ngah hi hang. Halleluiah. Khutbetna tawh pahtawi dih ni ei, khuaiza sate. Den ciang sa kik lai ding hi. Tua ciangin ah duet ah a nihna ngah in ah tuate lungdamna laipi hi hong lak ing ei, tuate tawh ciah hi ung ei. A sum zong om tuak in ah, tua i ngahte hi cih. Tua ciangin ah a thupi mahmah khat lai in ah i siapa Sia Kap Mang pen lutangpi dingin ah hong teelsak uh a, ZBCA gambup president hong ngah hi. Tua pen a ngahsa hi in ah lungdamna laipi zong ama kipia hi in ah hiah hong lak ing ei. Tua tungah kong ciahpih uh tua teng hi in cin, Pasian in hih a dangte nih pen ngahsa sepsa hi. Hih khat pen sep lai ding, bawl lai ding, makaih lai dingah i ngah hi. Tua ahih manin ah a dangte pen lungdam koh ding hi a, hih pen thungetna tawh pankhop ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin i siapa in ZBCA gambup makai hong ngah ahih manin ah, khai guai, i vekpi in zong panpih ding a, i lungdampihna, i panpihna i vekin khut beng ngeingai dih ni ei. Halleluiah. I siapa Sia Kap Mang Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Khai le, a tawpna lam hisak ni, kei bek ciakciak mawk leng piang lo ding ahih manin ah, tuni in ah i lasiamte it mahmah, ngai mahmah, a mel uh zong hoih thei mahmah, ko inn ah hong tung in ah ko kimuan peuhmah lo. Amau pusuak den, ko la lo kuan den ka hih manin ah, tuni kilim muh pha pen ung in ah. Khai, na vek un kahto dih vo, mi kim in zong mu nuam mawk ei. U Thawn Kham zong. Khai le, lungdam ei. Ko zong kician takah a kimu panpan hi mawk ung ei. In ah, tu laitakin leitung bup in hong en hi mawk ahih ciangin ah, na hoih theih zah in hoih dih vo. Na hoih theih zah in kihoihsak dih vo. Khai le, lungdam hang ei. Tuni in amaute tawh i omkhop nuamin a late uh nungta in ah, Pasian in a late uh sathau nilhsak in, a thute uh sathau nilhsak in ah, nuamsa mahmah hang. Ahi zongin ah, hun i cih pen a paito zel ahih manin ah, kikhen hun mundangah zong a sep ding tampi ahih manin ah, Topa hangin i lungdam hi. Tuate sungah i pawlpi in lungdampihna laikhak ahih kei leh, amaute adingin panpihna themcik pia nuam in ah, siapa in hong piaksak leh maw, siapa hong kahto leh. Khai le, hih pen i pawlpi in i piak ahih manin ah tua piak nih suah sese ni. Niang Boi in hong sansak leh maw. Na call lai ha. Jenny. Liani. U Thawn Kham. Tua khit ciangin ah nitak nih i concert a i sumpi ngahte le tua paak a kipiapiate pen sum a kipia hi zen ei guai. A kician vetin gen leng nuam in te mate. Paak khat a kipiak ciangin dollar pek 5 hi in ah Kawlgam sum in 5000 a kipia hi zen ei. Tuate a kigawm khawm amaute a dingin a kikim sinsen in kikhensak in ah tuate zong piakna nei ni. Niang Boih. Lasiam, Jenny. Lasiam, Liani. Tua khit ciangin ah Lasiam, U Thawn Kham. Khai le lungdam in ah themcik na ding lai vo. Ka thangah mahmah khan gen ning. Tua pen bang hi na mu. U Thawn Kham pen gospel la sa hi mawk ei. Tua pen man ngiat ding. Amah pen zong piangthak kha inteh. Amau ko ka makpa uh hi mawk ei cia ken ci ngam maw. Ina ken thungetna hong hilh ing. Bang hiam cih leh gamngaih la thupi mah. Zawl la thupi mah. Tua sangin gospel la hong sa ngiat lehteh hih sang nasia zaw in Topa'n thupha hong pia ding cih pen um ngiat ing. Tua pen letsong pia ngei, lungdam ei. Khutbetna tawh pia ni ei, lungdam ei. Pai vo le. Khangno lam panin ah hong gen saisai ning ei. Ina hih hun man ciangin ah sia teng tawh khangno makai bup ciangin ah music teng tawh choir leader teng thum maw, tua tawh worship leader pa tawh khawl lai ding cih tua hong zasak ing. Tua khit ciangin ah nungin ah khangno meeting kinei in ah tua i concert vai khempeuh security hong sepsakte hi taleh, tavuan i kipiak bangbang paak lamah hi taleh, tavuan ci takin ah maw, nong sepsak manun ah khangno min tawh lungdam hong ko ung cih. Tua khit ciangin ah hih July kha sungin ah khatvei lawmbawm hong kikhawm kik ding hi. Ina group khatte Galilee le Salem vengah, group nihnate Bethel le Canaan vengah, group thumnate Olive le Zion ah, group linate Bethsaida le Carmel ah cih tua teng hong pulak samsam hi ngei, lungdam ei. A loh theih loh khat hong zasak pak dih ning ei, kei pawlpi lam pan ci ni ei. Hi in ah zing ciangin ah bang le bang le i Zolai, i pawlpi in i gel Zolai kipan ta ding i hih manin ah tua dingin ah mataw a kitangsam vilvilte hong zasak ziau pak ning in ah i mawtaw vai ding a dihkah pen mataw i mawtaw zuih ding, tua i mawtaw khenna vai ding hong zasak pak ning in ah tua a diakdiak in ah a veng in ah i mawtaw a group a i khen theih nading in ah a veng in veng guk na suai ing in mataw mawtaw a zuih khop theih nading in ah. Hi in ah River Chase te pen a mi in ah mi tam peuhmah ci ni ei. Hi in tua ah mawtaw hong hawlsak ding pen Sia Mang le Nu Lian, hiah Pa Dai Mungte mataw Nu Lian, amau tavuan hong laksak phadeuh ding, mawtaw hong zatsak ding hi in ah mawtawte pen a hih theih leh zingsang 9 le lang peuhmah in ah kithawisa in om leng i naupang dawnna hong nuam ding. Tua ciangin ah ko veng bang ahih leh bang le bang le ko inn mah hong pai pah leu cin u thang ei, kiban zot kawikawi sangin mataw ko inn mah hong pai pah leu cin cih. Tua group khatna, tua ciang group nihna pen River Park te pen Siamah Man Lek in ah tavuan hong laksak leh mi 10 pha uh in mataw. Tua pen bangci kidawn lai ding cih zong kithuza lai ni in ah, Siamah Man Lek amah in ah tavuan hong la ding a, bang le bang le zingsang nai 9 le minute 45 in ah biakinn i tun lian zawh nadingin ah kithawisa in ah om sitset ding hi hang cih a group nihnate Siamah Man Lek hi hen la, a group thumnate pen Red River te hi dingin ah, tua lai-ah Pa Mamang te nupa le Pa Zam Thang le Nu Cing Deih a diakdiak in ah, tua le Mungno ci mai ni in ah, amau teng bangin ah nakpi takin ah tavuan hong laksak ding, amau zong pen mi 10 kim khawng mah pha un cin, tuate in zong tavuan hoih takin hong laksak in ah, zingsang 9 le 45 in hih lai mah i tun zawh nadingin nakpi takin tavuan la ding hi hang, pangkhawm ding hi hang cih leh, a group lina ah Benadryl te hi dingin ah, tua pen tua Benadryl ah tavuan hong laksak dingin ah Nu Mih Nge le i pawlpi mawtaw hong hawlsak ngiat ding, pasal pen ka zonzon uh leh a lem om vet lo in ah, Nu Hau Lun, Lalpu zi Nu Hau Lun in ah i pawlpi mawtaw hong hawlsak ngiat ding a, khutbetna tawh muak ding ni guai. In ah amah in ah a kitangsam bangbang in ah i pawlpi mawtaw hawl in ah naupangte biakinn hong tun ngiat ding ahih manin ah nakpi takin lungdam hi. Tua ciangin ah group nganate pen Jengs hi in ah, naupang pen tua lai-ah sagih giat khawng om thei in cin, siapa in ah tavuan hong laksak ngiat ding, amah in ah hong zotsak ngiat dingin ah biakinn hong tut ngiat ding. Tua ciangin ah group guknate pen Glenpool te hi in ah, naupang pawlcing mawh lo ahih manin ah Siamah San Kim tavuan khan hi pha deuh ding a, amah le a huh zo zahzah, hun awng a ngah zaw deuh zahzah in ah bang le bang le i naupangte tavuan la in ah, hih lai-ah Monday to Friday zingsang nai 9 le 45 nauh zongin tungin, nitak i lak kik ding zong nai 2 le minute 45 in ah hong tung le uh cin, nai 3 in ah Zolai sang kituak ta ding ahih manin, tua ah kal nih sung, July 18 panin ah July 29 kal nih sung tavuan nei i hih manin, tua lai-ah mapang khawm ni, thasan khawm ni, i pawlpi maban a lian mahmah tua ahih manin, tua teng ken hih panin ah hong zasak hing. In a kitangsamte bel ko a hun zui in na kizasak ni ung, bang hang hiam cih leh i hun kigak ahih manin, tua zah ci ni ei, lungdam ei. Kithuzaksakna hi leh le vote of thanks dan deuh in ah kan hun kon la zual dia, ka sudawpihte teng sik le tang in ah, den lama gen kha lo ing a, ung a, ka kinawh sim uh tawh. Ka tungna uh Pa Pau le Nu Niangte bang, huai amau tungah leng kipahthu gen ut lua mahmah in gen kha lo kha. Kipak lua mahmah, amau tawh bang kimu kha ngei lo hi leh le, ka thawh ciang ua bang ka nek di bang uh ana om pah sitset in, fel lua mahmah uh, amau tungah kipahthu gen banah, hiah U Mary le Mah Ciang bang hon kithuahpih gige ziak un amau tungah leng kipahthu ka gen a. Buai a buai diu hi mah leh, a zawh siapa, siapan le a hi thei tanah hon zui gige mai, ka gim e ci lo, a ki-ensak hi gige leh le hon zui gige mai in cin, ama tungah leng kipahthu ka gen a. A khit, U Suan No, a sungkuan ua le hon kithuahpih zel ziak un leng ka kipak pen mah. A zaw tawpna din na vek ua tungah kipahthu ka gen ahi, na hon uap gige ziak un ka kipak. Ko zong ka kipak lua tel. Ina thuzaksakna nei khempeuh tungah zong lungdamna kipahna thu ka hon gen ahi. Khai le guai, tu ina Denver choir a khatna ngah hi mawk. Tuate sam ding hi hang e. Khutbetna tawh muak dih ni. Amaute pen lasak siam bek hi lo a, action zong siam mahmah uh hi. Ina tuna hong paitoh dan, a lasak dante zong hong kibang het lo ding hi. Ina koi dek hong kisam ta hi, hong kahto ta vo le. Hong zom ve, hong zom ve, hong kahto ding e, hong kahto ding e. Khut na beng ziahziah vo, khut betna lo ngaltang pusuak thei kei uh e. A khatna ngah khit ciang themkhat saphak pian ta uh e. Ina amau teng pen tuna hiah hong kigolhgolh laitakin ah, sawt lo in hih khit ciangin ah tuni in ah maw taw, eite hanthotna hong pia ding siapa zong kiging mahmah ta ding hi. Ina hih hun zat khit, choir man khit phet in ah i siapa hong kahto hen la maw taw. Ina mana mun hong la pah hen la, ama i deih tantan hi ding hi. Ina hun ping zaksak ni ve tuni in ah, Tamu Valley Baptist Association panin ah GS pu ahi Reverend Let Kho Suan. Ina Sia Suan zong pen a tangval lai le kei tangval lai in ah tampi tak kithuah ngei ung a, tuna papit ciang kimu kei in, ka papit ciang mah in ah zong kimu khawm kei man ah zong mimal in ah ang a tang mahmah ing. Ina tu in ah, choir khit ciangin ah hong zom pah hen la, tun khat vei khut betna tawh muang ziahziah ni. The best choir team, ZBCM Tulsa. Lungdam e. Tuni Topa thupha tawh i pawlpi aitang a ZBCA pawi a choir i pawlpi mi 500te aitang a a ding hi teng hi. Ina Topan thupha hong piakna khatna i ngah man Topa tung lungdam ko hang. Bek tham lo ina hih i la hong phuahsak Pa Zam hehpihna tawh hong ding le uh ting. Mipi in khut betna tawh a ngaih theih penpen in ah Topan thupha hong piaksak a, kum sim in ah i kisap hunhun in ah la hong phuahsak den Pa Zam ahih manin ah lungdam mahmah hang. Topan thupha hong pia hen la, kum sawtpi hong dampih hen la, pawlpi a ding, i minam a ding in ah la tampi, la hoih nono hong phuak zo semsem in Topan thupha hong piaksak ta hen. Hong kahto hen la hong sakpih le uh ding e. Pa Zam zong sakpih ngiat ding hi e. Lungdam mahmah e cih tua teng ken gen nuam hi. Khatvei mipi khempeuh dingto ni la. Shalom, sagih vei. Pulak phot ding, pai dingto phot ni. Ina kawngte khong kuai ni, guai deih takin a kha thai lak theihna ding a maw. Ready ta hia? Khat, nih, thum. Shalom. Shalom. Thum veina. Shalom. Li veina. Nga veina. Guk veina tawpna. Khat vei lailai. Woo! Guk vei ziahziah. Ina tuna Topa na zat Tapa le Kha Siangtho. Tuna hun a pia hi ta hang e. Ina tua khit tak ciang a siapa na ban teng zom le cina gen hi ni. Kha le tuni a masa in ah hih bangin hong kimusak i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah ZBCM Tulsa om pawlpi mi khempeuh ahi zongin, Tulsa om Zomi khempeuh, Tamu gambup aitangin le Tamu a om Zomi bup aitangin ah hih panin ah kong noset hi. Topan thupha hong pia ta hen. Masa in ah lungdamna pawlkhat hong gen masa ning. Tuni in ah hih mun santakah i kimuh theih nadingin hun pha hong pia i biak Pasian hi a, biak Pasian in ah nasem ding le amah a bia dingin ah Zomi tampi tak US hong tungsakin, tua lakah Tulsa om Zomi lakah ZBCM Tulsa pawlpi mite tungah hih bangin ah hun ka ngahna ah Pasian in a zat makai siate hi zongin, upate hi zongin, hih bangin ah hun pha khat nong piak manun nakpi takin lungdamna hong ko ing. A nihna ah, dena ka cih mah bangin ah, Tamu gam ka cih mah bangin, nungkum in ah tuicin a tun laitakin Zomite a om omna ah haksatna gentheihna tuicin hangin a kithuakin, tua lakah Tamu gambup sungah Khampat pawlpi biakinn tui hangin ah a vekpi in ah kisia mang a, phel loh phamawh in ah kiphel mangin biakinn nei lo a om laitakun, a diakin ah ei USA a om Zomite sung panin ah ZBCA gam sungah om Zomi thu um mite in itna le lainatna tawh nong piakkhiat uhte gawmkhawmin, tua teng khempeuh Kawlgam ZBCM zumpi panin a kihawmkhia a, ko TVBA Tamu gambup sunga om ahi Khampat pawlpi in zong no i kipiakkhiatnate tungtawn panin na na ngah kha in, tu-in ah biakinn a hoih mahmah, a lui sangin a hoihzaw, a hoihzaw lamkhin uh ahih manin nakpi takin ah lungdamna kong ko a, hih in ah na piakkhiatnate uh kei mimal gam sunga nasepna Khampat pawlpi ah tu-in ah biakinn pen a hoih mahmah in ding khin ta hi cih note mai-ah hong pulakkhia hi ing. Topan thupha hong pia kim ta hen. Na piakkhiatnate uh kei ka sepna pawlpi khatah a hoihzaw biakinn kilam taktak hi cih pen hong genkhia ka hih manin mawkna het lo hi cih tuni-in ah a thakin ah hong ciaptehsak un. Tua le tua bek hi lo-in ah Khampat ahi zongin, tua tak ciangin ah, tua Kawlkhua Thinzing khawng ahi zongin ah, a kisia tam peuhmah in ah, Kawl hi ta leh, Zomi hi zong, Zomi lo hi zong, Tapidaw hi zong, Daw lo hi zong, khen vet loin ZYA nasepna tungtawn panin ah ZBCA in hong piakkhiat teng mah, Tamu ZYA, Nanfalong ZYA cih bangin ah om a, tuate in ah deidan nei het loin ah no i piakkhiatna teng mah na na hawm hi ung. Tua in ah i Pasian, tua in ah i itna a kilang mahmah thu khat pen tuni-in ah keimah Pu Dai in ah hih panin ah hong genkhia. Kei zong kihel kha ka hih manin tua pen tu-in ah hong pulak ing cih lungdamna lianpi a thakin a khatvei, Tamu gam Zomite aitang le TVB aitangin ah hong ko hi ing. Lungdam hang, tua khit ciangin ah a thumna ka lungdamna ah nong theihpih ding un. Hih US gam tun ding, tun nading tawh kisai in ah hong vaihawmsakte tungah lungdam ing. Bang hiam cih leh, lasiamte tungah interview kinei in ah, US gam pai ding, pai nading vai na theih tak uh teh na feeling uh ci-in. Kei bang bel tua ka theih lian a kipan ka feeling pen Pasian kiangah 2015 sung vilvel June kha, May kha pana thu ka nget, US pai theih nading a kum bel gen lo. In, tua thu pen October kha ciang ka theih tak ciangin ka pai theih loh, ka ngah loh ding peuhmah dah citakin dah ing. Ka feeling hi lian a masa penpen a maw. Tua cianga bangci, tua vai tawh kisai in ah ngah kei kha leng, a ngah lote, a ngah lo, visa ngah kei ei cih mahmah min om ding pen ka dah napi pen hi. Tua in ah ka thunget pen nai kum khat dektak ka nget khit ahi hang, kum nih, sorry, tua kum khat dektak ka ngetna ah nai khat ka nget le nai nih ngen kik hi ing. Tua in ah a lamdang in ah Topan thupha hong pia hi cih ka mu hi. In ah hih vai tawh kisai in ah Portland a om ZCMC Sia Paupi ci in ah, tua le pawlpi sungah om hi Sia Kap Liante na hi zongin ah, bangbang hileh TVB ah nasep laitakin kei pen TVB ah 2003 in ah, dena, Sia Hau Mui in a gen mah bangin MIT ah inn seng a sang kah in 2003 ka man khit takteh ZBCM Revival Gospel pai in ah, tua le 2004 kum khat chauh pawlpi ah om kha in, tua le 2005 tak ciangin ah mission ah lut in ah, 2005 pan 2010 sung kum guk ka sep khit teh, 11 panin ah tu ciang, tu kum a ka tam bei ding hi lian hi. Tua GS ka sep pen. Tua sungin ah bangmah leh hong sam leng hoih ding ahih teh thu na ngen un hong ci in ah, amah i cihna tungtawn panin ah pawlpi ah tintan pia ding hi in ah, tua le aman hong vaihawm in, kei tawh Sia Tuang tawh Sia Tuang Thawng Mung tawh hi. Mai nipi ah hun zang ding pen Sia Tuang hi in, ko TVBA president pa hi. In Tamu lam panin ah nipi nih hong kizom ding hi zezen ung. In, tua teng hangin ah hong sapna uh hangin ZCMC pawlpite tungah hih panin zong lungdamna ko ing cih pawlpi mite le Zomite zakin ah lungdamna a pulak hi ing. Tua le tuni ka lungdamna a lina ah, dena i meisette lakah hiah, Sia Mangpi i cih pen ko kei a dena a Pu Mang hi in ah, ka lawmnu, ka innkuanpihnu i sanggam innpipa hi. In ah ka innkuan, ka zi i pa le amah i pa Sia Paul a ki-unau lian hi in ah, tuni in ah kei thang piakna uh tawh kikhawm ahih manin nakpi takin ah ka lungdam. Tua ciang hua lamah Tamu panin ah khat ei kiangah hong kihih zenzen lo hang, hong kikhawm a Thangpi vaw denan hong ding kei in ah om lai hia? Ei, hua hong ding ei. Hua Thangpi hi ei, Tamu pan hi ei. In ah Pa Huat a thei um le Pa Huat Sia Pan bang thei in cin hiah, Sia Thang Boihte na hi zongin ah Pa Huat Kam Huat tu laitakin ah, ZBCM nomination committee ah a pa hi lian a pang hi ei. In tua tapa hi, amau zong hih tengah om hi in ah tuni in ah, pawlpi hi lo hangin ah hong kikhawm in ah thang pia in ah nakpi in lungdam cih tua teng pulak hi ning ei. Khai le guai, tuni a i ngaihsut khop ding uh le tha i lak ding in ah kong teel Lai Siangtho simna hisak ni. Kolose a lian 2 a neu 7na sim ni. Kolose a lian 2 a neu 7na. Note tungah a hong kihilhsa bangin amah sungah zungthuk kha unla, amah deihna bangin nungta in, na upna uhah khauh semsemin lungdamtakin om un. Na upna ah khauh semsemin lungdamtakin om un. I simkhiat Lai Siangtho kammal i tanciat a ding Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni a i zak ding le i gen ding thu pen ka theih thu hi lo in ah, keimah nuntakna tawh keimah neih lian thu tuni in ah hong pulak to ding hi ing cih thu masa in ah gen nuam ing. Thungetna nei ni. Vanglian kote biak Topa Pasian, nang hehpihna thupha tawh tuni in ah na bawlsa na khempeuh tawh nangmah in kote nong itna nong lak den a, tua tawh kicing sa het lo in ah na tapa khat neihsun ka Topa Jesu Khazih nong piakkhiatna tawh itna hong lakkhia in, tua hangin ah kote in mi hampha suakin na ta cih theihna, Pa aw cih theihna ka ngahna uh tungtawnin tuni in ah lungsim pumpi kha nuntakna tawh biakpiakna kong neih laitakun kei na nasem, Kuamah theih zong hi khol keng. Topa na mainuai-ah tuni-in ah thupulakna ah zong nangmah nasepna kei pan theihna a tuam hi-in, tuni-in ah hih mun santakah kei migina lo ka hih hangin nong dengsak a, kammal khempeuh tungtawnin na Kha Siangtho in ah nong ompihna hong kilangsak a thupha nong piak dingin hih hun khempeuh sungah nong ompihna sa lungdam ko-in Topa Jesu minin thu kong ngen hi Pa aw. Amen. Tuni-in ah i sim Lai Siangtho kammal tungtawn panin ah tha la leng ka ut in, bang hiam cih leh, hih i sim Lai Siangtho kammal in ah bang na gen hiam cih leh, amah hong kihilhna sa ci ve maw, hong kihilhna sa thu om bangin ci-in ah tuni-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Hih i gen i sim Lai Siangtho tungtawn panin ah tuni-in ah a thu ah, a thulu ah i bulh dingin ah ka deih pen khantohna step man taka a nungta Khristian cih tawh tuni-in ah, ahih kei leh khantohna bukim, ahih kei leh step by step taka man taka a khangto tapidaw nuntakna cih tua tawh a thulu bulh leng ut ing. Tuni-in i tapidaw nuntakna pen ci den pak lehang, Jesu Khazih le Pa Pasian i cih pen hong kigensak leh, Jesu kua hiam ci-in ah hong kigensak leh a gen thei lo ding kuamah ki-om lo hi. Pa Pasian pen kua hiam cih leh a gen thei lo ding kuamah ki-om lo hi. Ahi zongin tua Jesu Khazih pen a gen thei lo ding i um lohna a hangin tapidaw innkuan pan i nuntakna le Sunday school pan hong kihilhna pan hi. Kei bang ka nuntakna Sunday school ah ka neu lai-in ka nu in ah kum 2 kum 3 ka phak a kipanin ah Piancil panin Adam le Eva a kipanin ah Lai Siangtho lui sunga om ahi David Solomon ciang pen ama tangthu a vekpi in ah aman lot ngah in ah hong hilh mawk ahi ve. Lupkuan in ah hong hilh e. Tua tak ciangin ah zingsang thunget tak ciang hong hilh hi. Tua teng khempeuh ka nu in ah hong hilh ahih manin Sunday school ka kah tak ciangin Jesu Khazih thu hong kigen tak ciangin ah tampi tak tel ing. Tua ka telna tungtawn panin ah ni khat gamvak hat mi ka hih manin kal khat in ah khat vei ka kisil leh a tam pen hi a, kha khat in ah nih vei ka kisil leh a tam penpen hi ka neu lai. In zu le va bang gam mual a ci a la om mah bang a maw, zu le va bang a gam lakah a mangthang khat ka hi ve. Ka khangno ka neu lai. Sang kah nai lo kum 6 kum 7 khawng hi pan veng aw tua zong. Zu lei beng a mangthang. Ni khat pen deihtak ka tai leh ka mit ka taklam singhiang khat a keu ai ciat dawk viuveu khat in hong sutsak. Hak theih nawn lo in ah hih ci-in a si luangin ka lawmte sadelh in ah taimang khin uh ahih man ken pha nawn lo in ah inn ah tua bangin a ciah in. Inn pen nitak nai 11 in a tungpa ka hih manin ka inn a ten ka nu le ka pan tapa vak mangpang ci uh a, ka giah loh hun zong tam a ka pute kiangah giak zaw ing. Tua leh Sunday school ah hong kihilh thu pen Jesu Khazih in na khempeuh sem thei hi. Amah hong sihna liamma hangin ah i damna hi cih khat pen hong kihilh ahih manin ka lumna tungah lum in ah puan kikhuh in, Jesu aw, nang na om leh hih ka mit hong damsak in, na takin a in ah a si luang a. Tua laitakin ah gam khangto ahih kei leh khuapi sung khat ah om hi leng zato kitung ding a, ka mit pen zatote in hong bawl in hong bawlsia kha thei ding hi. Zong ka mit tawlel dingin a um hi. Ahi zongin ah Pa Pasian kiangah Sunday school hong kihilh thu pen ka theih tak ciang thu ka nget leh ka thunget khit phetin ihmut za khat hong kisun bangin ah a ne khin bangin ihmu vingveng in ka nu in ah lumta ni ei ci-in ah lupna hong bawl takteh lupna tungah puan sungah ka om lam hong mu a, lamdang sa in nang bang hi a hiam, om na hiam? Cik a hong tung na hiam? Cikmah tu bang tung ngei lo. Nai 11 khawng a hong tung pan thelthal teh bang hi na hiam? Ka mit na lam mahmah in tua bang tua bang hi ka ci. Ka mit hong etsak in ah a pawn om lo mawk ahi ve. A siluang teng pen i ciah ka puanza teng tawh ka ciah ka nulna teng tawh a siluang teng bei in Ka hah tak ciangin ah dam sitset in ah Topan damsak mawk hi. In, ute naute aw, ka gen nopna, Sunday school ah zong thei mah hang, hong kihilh mah hi. Ahi zongin ah nang le kei i nuntakna taktak ah nambat khatna Pasian tapa hihna pen i nu i pa hang na hi peuhmah lo zaw a, i pawlpi hang hi peuhmah loin Jesu Khazih nang ken teltaka i theih khit tak ciang, tua Jesu Khazih pen honpa le gumpa sangin kei ka Topa hi ci-a i san ni-a kipan Pasian tapa hi pan hi hang. Tua Sunday school ah ka theih laitakin Pasian pen a thei mi khempeuhten ko le Topan pia hi. Bang hang a kammal a om hi ven. Ngen un, kei min tawh na ngah ding uh hi ci ven. Ngah hi. Tua pen lamdang ka sak mahmah khat, hih panin ah a na zak, a na thei, a na muh le zong cinin, Sia Kam Hau in ah hong gen thu khat pen, amah no zong za khin kha thei. Tua pen thupi ka sak mahmah. Pasian pen a kammal ah zuau lo hihna. Sawma khat nong kim taka, man taka nong piak nak uh leh ci ve maw. Sawma khat kim tak a cih pen, en tuni-a 100 pia in, zingkhawng ciang a pek ngai piak ding pen mangngilh zanzan kha. Ahi hang 100, 100 i piak pen a man kisa kha thei. Ahi hangin ah 10 i ngahna pek khat i piak loh pen kim hi lo mawk hi. A kim hi lo. A kim tak a cihna. Ka gen nop thu in, thu um lo mi ci ve, mana pawlpi ah thu um lo mi Kawlte khat in ah, hih sawma khat thu tel ahih manin, no Pasian in pen sawma khat pia leng tampi hong pia thei hi cih na Lai Siangtho sungah kigen za veng aw ci-in ah, sawma khat hong puak lengleng hi ci ve maw. Tua puak lengleng na tungtawn pana a kum nih a kum thum khit takteh, tua Pasian in thupha na pia takpi in tua sawma khat amah manin tapidaw suak hi cih ka ngaihsut ciang, tapidaw daw lo tawh kisai lo in ah Pasian in a kammal tungtawn a thu a ngente pen a pia na hi mawk ahi ve. Ahi hang Pasian tapa kihi nai lo hi tua. I telsiam diam? Pasian tapa, Pasian ta kihi nai lo. Buddhist Zangkong sang kah laitakin ah Sia Caw Nai, Sia Caw a kici phungyite hi-in, ka gil san vei in ah kal khat sung zato ka kah a, ka zato kahna panin ah dam nawn, dam thei mahmah lo a, phungyi zatui tuamtuam, tainsi zong ka ne a, ahi zongin ah dam lo hi. Um kei veng aw ci-in ah, nitang, khatang, kha a tan mahmah, lahpi ngiah ci ni ei. Tua sungin ah ka lathai a tu-in ah ka huan sungah khapi le van aksite a bawl pen om ding hi. Tua Pasian na om leh hih ka gilna hong damsak in, ka ci beubau ci ve. Jesu min tawh thu ka ngen thei kei ci. Nong damsak lian leh hong thei ding hi. Tua leh minit 5 sunga tua teng khempeuh pen ka gilna teng dam mawk hi ci ve. Pasian in a dawng hi zen ahi ve maw. Pasian pen a om lua. Tua khit tak ciangin ah pai leuleu in ah ka inn vengte zato pan ah a si ding, a dam zo nawn lo ding a hong kiciahpih ka inn veng numei khat na na om in, tua nu kiangah pai leuleu in, dena Pasian aw, na om takpi leh tun hih nu tetti in ah hong thu inla hong damsak in, tua hi leh ken hong bia ning ka ci lian hi ci. Tua leh Pasian nungta hi ci a, tua pen dam leuleu hi ci mawk e tua nu pen. A si ding nu pen hong dam hi ci. Tua ciang aman zong, ka puan teng suah in ah Pasian kong zong hi ci-in ah, sang in ah Buddhist le Christian biakna tawh kisai aman, naisin, tehkakna, koi pen bangci bangci cih tua aman lai subject khat ah hong hilh ahi ve. Tua tungtawn pan ah hong gen thu hi. Ka gen nopna Pasian pen a kammal ah citak ahih manin i nget nak leh hong pia hi. I thum nak leh hong pia hi. Ahi zongin ah tuni-in tua tak ciangin ah nang Pasian tapa na hih taktakna a taktak bel tua i nget tak ciang hong pia hi ci-a, ei Pasian tapa in ci-a mawk nuam ding hi nai lo a maw. Jesu Khazih honpa le gumpa ka lungtang sungah a nungta taktak ta hiam cih pen tuni-in tua i san ni-a kipan Pasian tapa kipan. Halleluiah. Tua i san ni-a kipan in ah Jesu Khazih keima honpa le gumpa hi ci-a i san ni-a kipan pen bang a i ngaihsut? A dang bangmah om kei. Kei zong a dang bangmah om kei. Nak nuam lua kisa, ama itna, ama hong thuakna, ama sihna teng khempeuh thei in, ama hong itna pen tel mahmah in a nuam lua kisa in, ama deih bangbang a zui dingah a kiap seu lian hi ve. A kiap seu lian, a dang peuhmah kingaihsun kha nai lopi. Jesu om leng tua bang nei ding, Jesu om leng tua bang hih zo ding ci kingaihsun nai vet lo hi. It citaka ki-it in, Topa lungdam sing ci-a i lungsim khempeuh, i pumpi ngaihsutna khempeuh tawh deihtak kisang geugeu lel hi. Tua pen i tun tak ciangin kuamah gen theih loh tua laitakin ah, tua thu in ah, Jesu hangin ah ngongtanna ci ding le hong a kisi ding, a kitan ngam ding hi lian sa mai ve. Tua i pianthak lian laitak a gen nopna in hong kihilhsa thute mangngilh kei ni a cih tua hi. Na pianthak cil, na nuntak cil in ah, na Jesu Khazih nungzui dia na khentatna pa pen tuni in ah Pasian ta na hihna hi mangngilh kei in cihna hi mawk hi. Sia Go Khen in bel ciamnuih in ah, amah bel nawn kei in ah, a gen khat bel. Koi, ute naute, bangmah le vantung gam a tung nuam khempeuh khut lam a cih leh, en bel lam dah ni. Khut lam ci, aman lam. Aman zong ci lam in ah, mi khempeuh lam ci. Tua leh zing ciangah pai nuam teng khut lam a cih leh kuamah om nawn lo ci. Vantung gam ut in zing ciangah pai ding cih leh kuamah ut nawn lo ci maw. Ngaihsun leng sih lo phamawh hi tai cia maw. Kuamah si nuam nai lo kimawk dan ahi ve. In, i nuntakna ah i pianthak cilin a dang bangmah kingaihsun kei. Jesu khekhap haksa taleh, nuam taleh, lungkhamna om taleh, bangbang phukha ta zongin ling kidawh lampi a pai ding ci leng a pai ngam dingin ah khensatna a nei veuveute nuntakna in a kihilhsa thute mangngilh ngei lo a, a nuntakna Jesu Khazih mah a len dingin ah a kithawite pen Pasian tapa cihna hi ta hi. Halleluiah, Pasian khutbetna tawh pahtawi dih nei guai. Tua tungtawn panin hong muhsakin hell gam tung nawn lo ding hanga, vantung gam tawntung nuntakna pen i mitkha mu hanga, i kha in zong tua pen i kha mit tawh i san phetin lungdamna lianpi i lungtang sungah om mawk hi. Tua a nihna ah, tua teng i san khit tak ciangin i nuntakna a nihna ah hong pai lian pen bang hiam cih leh, nuntakna a lui teng pen a thak a kikhel lian hi. Halleluiah. Nuntakna lui teng pen a thakin kikhel hi. Pawlkhat i nuntakna ah khatvei ciang zu ne ne teng pianthak tak ciang zu ne nawn lo, nuntakna kikhel bek sa thei hiang. Mit a kimu thei bek hi. Zu ne ne lote nangawn i kikhel ding tampi tak na om hi mawk hi i nuntakna. I pianpih lungtang le i pianpih lungsim pen minung khel thei lo a, Pasian bekin a khel thei na hi mawk ahi ve. Pasian bekin hong khel thei hi. Lam phot deng pai o. I pianpih lungtang ka cihna ah kei zong ka nuntak pianpih lungtang in bang hiam cih leh, keima neih ka cih mah bangin ah, ci le sa, nu le pa tung pana ka luah zong hi mai thei a, ka khantohna kim le pan pan ka luah zong hi thei hi. Tua in zu le sa na hi lo a, a hiang ka lungtang hi. Tua in bang hiam cih leh, mi mawhna peuhmah a ciamteh viuveu a, kei tungah gitlohna hong kibawlte pen cik ciang ka thuk theihna hun hong tung tam ci-a a ngaihsun viuveu a ciamteh pa ka hi ve. Ka khangno lai. Bangzah ciang hi ka hiam cih leh ka genna khempeuh ah, ka paina khempeuh ka gen thu hi na. Kei sanga a gol zaw khat in ah hong vua, na sa lua kap, mangngilh lo. Khua sungah om vakvak in, ai ke lo khawngah, ai ke gam sung khawngah, tua pa pen kha nih kha thum bang hi ta hi ve. Hun chance, hun hoih mahmah, amah vuak theih nading ka ngah takteh a nung pana deih taka suang tawh deng, ai ke leh siang tawh sat in a tai pa ka hi ve. Khat bang, a inn kong ua lungmuang taka amah tu hithiat pen va pai in a theih loh kal a ciang tawh ka sat leh a nung tawh a lu tawh i teng si luang in a pan delh citak a hong delh in, tem tawh hong delh in, hong pha leng hong that ding hing ci lian sang. Tapa khat neih sun ahih cianga ka gen nopna bang hiam cih leh ka lungsim, ka lungtang hi. A hang tua teng khempeuh pen Jesu Khazih tawh, Jesu Khazih tawh ka nuntak teh, Jesu honpa ka gumpa ka santak teh, tua lungsim khempeuh pen ka khel loh, a kikhel loh phamawh ta hi. A kikhel loh phamawh ta hi. Bang hang? Jesu om ta hi ven ka nuntakna. Kei bangzah ta in ah hong vot a leh thuk lo ding, thukkikna in keimah ahi ci ahih manin ken thukkik ding peuhmah sawm nawn lo hi lel. Tua pen a luina teng bei a thakah a piang zo hi a cihna ka lungtang tua kikhel ding om pen a kikhel loh phamawh Jesu tawh ka nuntak man hi. Ci le sa hi. Kha thu ah kei pen ka nuntakna ah cinema khawng a et a uk mahmah kai ve. Moria, nan fa long le Moria cih pen gamgi ah ki-om hi lel in. Meitei pa khawng bel kisiam lua hi lel maw ci ni. In, a lawmten na za le hong zahpih diam bel thei khang e. In, tua va paito Moria, ei lamah bel Tamu khawng ah zong om nai lo e maw, yohsin zong. Moria bel yohsin zong na sia lua. A letmat lei nading ka neih loh teh, ahih kei leh hong taih ding om loh ciangah a gei a va pai a, a aw ka zak khit tak teh a lungkim a ciah zel kai ve. Ka uk dan zen mahmah. Ahi hang Jesu ka neih khit teh tuate pen thupi nawn lo a, biakpiak kikhopna ah ka lungsim khempeuh pen zaza mai men bangzah tan sawt ta leng nuam ka sa a. La kisa ta zong nuam ka sa ta a. Thu kigen khempeuh ken hoihtak ngai-in, naupang khat in a gen leh zong hoihtak ngai thei ing a. La hong kisa khat tung peuh ah zong ka lungsim sungah Topa'n thu hong gen tampi tak na om mawk hi. Amen. Halleluiah. Jesu Khazih honpa gumpa i san khit tak ciang step nihna i nuntakna kikhel a, na ci na sa na pianpih, Lai Siangtho tawh kalsuanna, Lai Siangtho na simna pan, Pasian tawh thu na ngetna pan, Pasian tawh na kalsuanna pan, Topa na khel ding tampi tak na nuntakna om khempeuh pen tua in ah nuntakna thakah tuni in ah Kha Siangtho Jesu Khazih in hong galkahpih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tun i nuntakna bel a ci na ngaihsun lehang Jesu Khazih honpa le gumpa i san khitna a kilatna in nuntakna thak i cihna ah sawma khat nangawn pen tun ko kiang bangah zong cin tua ciang hiah kong paina mun khatkhat ah ka zak thu khat om pen bang hiam cih leh sawma khat bang piak kul se diam? Hoihtak in a sem peuh leh insurance i nei lel ve. Ma, insurance nei lel veng, insurance hoihtak la leng teng li teng nga hi peuh leh ei i dam loh ciang medical zong i nei lel ve. Bang tuate kul lopi a ci zamawk kai ve. Jesu Khazih tawh nuntakna a neite hi lo ding hi cih lamen kai ve, tapidaw mah hi napi. Ahi hang Jesu Khazih sungah nuntakna, Jesu Khazih honpa gumpa a sangte a nuntakna tua zong kilaih lianin sawma khat pen Topa in kei a hi ci ahih manin ah bangbang i nei ta zongah piak loh phamawh mite in sawma nih nangawn a pia hi ta. Sawma thum nangawn a pia hi ta. Sawma li nangawn a mite a sin hi ta Topa hoihna. Tua dinmun piak loh phamawh cih tel ahih manin ka nuntakna zong ka khangno lai-in ah ka pianthak ma-in 89, January kha in ah Sia Ne Thang tungtawn panin ah Topa honpa gumpa sangin a thei hi nga. Tua ma-in pen mohpho ka ngah leh sawma khat ka khen kei a. Tua khit tak ciang mohpho ka ngah leh sawma khat piak ding pen nu le pa hilhna tungtawn Kha Siangtho Jesu Khazih in ka nuntakna a lui teng beisak a thak a hong kalsuanpih ahih manin ah sawma khat khiat ding pen haksa ka sa nawn kei khangno sung zong. Halleluiah. Ute naute aw, i nuntakna a kikhel nai lo i pat i umpih um lai hiam? Jesu Khazih honpa le gumpa sa i nuntakna kikhel teh tua ama itna tel lehang maw, i zite zong ki-it semsem mai vaw. Zi dingte zong ki-it zaw deuh. Zi dingte. In, i pasalte zong pen tua thu ah nisimin a Paul in ah kunglam zuanin ka khangto a cih mah bangin ah damtakin a khantohna hong pia in nupa kal nangawn pen nuam semsem, it kiten kum lah tam semsem, ngaih mel lah hoih semsem cih pen Topa'n hong puak mawk hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Evangelist siate na gengen mah banga nupi khat hong a pianthak mah le pianthak khit teh inn sunga om uipi nangawn in nuamsa tuam ci sam hi ven maw cih dan khat a. Ei inn lam khawngah buhtei kawi tawh deihtak kisat, kisui. Pianthak khit tak ciangah sat ngam nawn lo, sia, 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 ui in zong nuamsa tuam ci sa. i nuntakna, Jesu Khazih tawh i nuntakna ciang a kikhel ahih kei leh tunin tua Jesu Khazih pen nang a itna a tel lo, a thei lo i hi kha thei ding hi. Tua le tua Jesu Khazih tawh nuntakna, i nuntakna teng khempeuh kikhel khit tak ciang, gen to leng tampi gen ding om ci ni. A kikhel khit tak ciangin a thumna ah bang hong om hiam i cih takteh, Pasian vangliatna tel lo mahmah ta i hih manin i lungsim sungah Pasian in hong piak den a, kaplang maw, en ko zong Zangkong ah zong na kithei kha ung in ah, an teci hong pan mah banga Pasian in ah hong theihsak vision khempeuh pen gen ngamlahna om nawn lo. Kalsuan zawh loh nading lungsim om nawn lo. Bang hang? Pasian vang pen a sungah tel lo mahmah, thei lo mahmah ta cihna hi mawk ahi. Pasian pen a hoih dan hong gen leng i tel khit takteh. Tun kei ka nuntakna ah ka teci pan det hi, hong gen mai ning. Gilpi nat a nei kai ve, tun zong san ne ngam lo e. Hia, Sia Thang Boih, ko bel Falam ah zong sangkahpih hi in ah, tua ciangin ah u le nau sanggam dan mah zong omkhawm hi ung in ah, ci le sa in ah beh khat hihna tungtawn panin ci ni. In ah tua sangkah lai, Sia Thang Boih te in ah, Zin Tung, tua ciang hia Pu Mang ten zong ci ni, tua teng tawh, san khawng bawlin san ne ngam keng ci. Tua pen nidangin a ne pahpah e ken. 2014 kum a Pasian in ah ka hopih takteh a lamdang taka hong hopih pen ka gilnat citang nan kha thum sung buai kai ve, zatang ne ne ne, bangmah phatuam lo. Khua sungah ka pawlpi sungah birthday nei khat hong om in, aksa le vatawtsa, Meitei huana hong huan lian uh ciangin limci lo mahmah. A hiang zasan na sawh sam lo. Zasan bel um. Tua ne leng la ka gil nading an ham peuhmah ne thei nai lo, kha thum pha ta. Buhcim bek a ne. Tua le ka siapa un ah hun zang in ah, ai cia hun a zatzat laitak a, ken tua teng ne nuam ta, ka cia Pasian hopih ta, ka tut mun a. Den a, hia, kaplang gen mah bangin ah, Pasian pen i gei a om lam kithei lo thei maw, mihingten. Topa hong ompih o, i cih tak ciang mun dang a om ahi ve. Sia David Lai in a gen pen hi sa mahmah kai ve. Topa nang hong tonpih o, i cih tak ciang a sam pan i mawk hi ve. A taktak ah i gei a om gige, Topa nang hong tonpih lungdam ei. Topa, tun hia pai ding hi veng, ka gei a tu mah teh maw. Hopih ding na hi lel mawk ahi ve. Tua ciang Jesu Khazih hopih. Topa aw, bangbang hileh den ciang mitsi se lo lele maw, ka lungsim a hopih in a kha, ka kha tawh hopih in. Den ciang hia inntekte in ah birthday an hi in ah, ne kei leng la amau a lung uh nuam lo ding. Ne leng la kei ka gil nading. Zatang nene hi lai, Topa bang cih ding ka hiam? Nung muan leh ne ve. Cih hopihna ngah lian e ka lungsim ah. A la Topa'n nih vei hong dong nawn kei ning ei, lungdam ei, nang gen hi ei. Cih lian. Duh tai ciang a maw. A hiang a Topa hopih masa e. Tua ciang a, tua le Topa aw ci khat vei dong lai. Tua le zasan zong ka ne thei dia ka cih leh, ka lawmte in ah tua pen ciamnuihna hong zang in ah, sikan mah hi mawk zel ei ci uh in ah, tun zong a za ko len za ta uh hen la. En, zasan bel ne thei lo ding hi lian. Hi hen aw le Topa tua ngawl ning ei ci. Pai. Aksa tawh, vatawtsa tawh, nek citak a nek a gil vah lua. Na vet lo. Dam hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih dan a gen nuam hi ngei. Tua pen Topa hoihna. Tuni in ah ka gei tektek ah khukdin kul lo a lungsim sungah Topa ka gei a om hi cih tel ka hih manin a hopihna tawh Topa thupiakna tawh a nek tak ciang a man hi lel hi. I nuntakna Jesu tawh i om khit teh, i nuntakna a lui khempeuh kikhel khit teh Pasian hoihna pen bang hang a thei? I nuntakna a lui sungah Lai Siangtho sim ding phawk lo, Lai Siangtho simsim ta hi ve. I nuntakna a lui sungah thunget ding pen a thunget bekbek ci hi nawn lo, thu ngenngen ta hi ve. I nuntakna a lui sungah kikhawm ding teng kei kikhop cih khawng pen i thadah kei pen kikhop pen nuamsa lua, nipi ni hong tung mengmeng leh hi ta. Nipi ni kikhop loh sangin a nipi ni kikhop theihna bangbang hileh, nasepna deih zaw ngei cih ngam hun hong tung ta. Tu sung teng, siate thugenna ka ngaih kawikawi tak ciangin ah ka tha mahmah khat pen bang hiam cih leh, tampi takin a genna, no zong za thei, a ngaingaite'n za thei. Tua kong hop sawn nop ah, ahi lian ahihna ka nuntakna tawh bang hiam cih leh, US ahi zong, Kawlgam ahi zong, India ahi zong, koikoi ahi zongin ah, ei i omna gam le i omna mun zong a kisai hi napi in, ahi zongin ah tua i omna mun ah Pasian tawh omkhawm i hih nak leh, ci maw, Pasian tawh omkhawm i hih lam i kitel nak leh, i sepna penpen, i omna penpen ah Topa in ah a sang pen dinmun ah a laptoh ding pen amah kiging den hi, a ut lo hi lo hi, a cih pen tha ngah mahmah ka hi ve. Hih panin a state khat ah piawng dingin nasep hoih ding ci tuan lo, hih teng a i om laitak Jesu Khazih tawh i om nak leh, bangbang hi leh i nasep pen ei a dingin ah Pasian hong piak in, tua panin ah kilawm a sak kei leh tua sang hoih zaw Topa'n puak lel ding hi ci mawk ahi. Ei hang na hi zaw a, i omna mun a cin ei ah na hi lo zaw a, ei hang Jesu Pasian tawh i omna hangin ah ei pen a hampha hi ding hi cih thu pen tha ka ngah mahmah thu hi. Tua ahih manin tua Jesu Khazih vangliatna thei ahih manin, kei mi tualniampa hing, ci-in ah Zomite in ah nidang a i neih i lungsim khempeuhte bei a, i hih zawh loh ding khempeuh zong hi zo ding hi hang kici ngam ta a. Tua khit tak ciangin ah keimah in hih pen bel piang thei kei inteh, kumpi inn mun dan ah tung nawn lo, tung thei lo ding cih khempeuh bei. Bang hang? A kammal Lai Siangtho sungah Pasian in note a ding geelna ka neih pen kei bek ing thei. Mailam hun ding pen Jeremiah 29:11na a genna tungtawn panin i thei a. Tua khit tak ciangin ah bang om lai? Na lung uh muang hithiat in, Mate lian 6:25 pan 34 ciang sim leng bang kimu hiam cih tak ciangin ah vasa lengte zong keima bawlsa hi, a mawk kiat lo hi, tua teng khempeuh kei vaksa hi, no pen tuate sang thupi zaw hi uh teh. Pasian gam le dikna na zong lel un. Cih tua teng khempeuh thei. Khatvei ciang ei pen Jesu Khazih Pasian tawh tonkhawm ci-in khatvei ciang Lai Siangtho sim thei in, hih pen tua nu adin hoih sam e i cih hun om thei, tua pen man lo hi. Kisai lo hi. Jesu Khazih tawh omte Lai Siangtho pen Pasian in a hopihna kammal na hi pahpah lel a, tua in ama nuntakna kilang ding a, tua nuntakna tungtawn panin ah bangbang hi leh a kim a om tuate ading, a cihte adingin zong gen a kul lo a Topa'n musak lel ding hi. Tua hi i nuntakna. Hih Lai Siangtho pen tua pa ding hoih sam hi. Kisai lo. Na hi thei lua na hi zen ahi. A hi thei lua na hi maw? Tua ahih manin ah tuni-in lungmuang in ah om, tua ciangin ah Pasian muang teci hong pang ning tutung ka visa lutna vai. Ka pan det thu zong hi. Tui thu ka zak tak ciang thu ngenin, Pasian kiang ka ngah le ka ngah lo ding visa lut nai lo, passport ten pan ka ngah le ka ngah lo ding Topa hong theisak in ci-in ah thu ka nget teh. Zingsang nai 5 le minit 15 le nai lang kikal hi. Tua in ah Pasian in ah hong theisak lianin ngah ding hi teh, za a za om in hong pia ing ci hi. Ka lungkim nai lo hi. Tua le thu ngen ngen. ZBCM EC meeting teh tua ka pai tak teh ka zin tunnate pen a inntekte om lo. Ko nan fa long pan mah hi in ah, Nu Man Vomte in hi in ah, Suan Mangte in a inntekte om lo. Kei kia om. Tua le siamah nu khat, siamah Hau Cing hong pai in Zoom ah ka na seppih, Zoom secretary, tua tawh om. Tua le thungente, kamsang thungen theite hong vak in ah, inntekte om hia ci, om kei. Ken ci. Tua le thu ngetsak leng a ci uh ve, inntekte om kei e. Ken na ci teitei. A dan pen bel inntekte om lo ci a, inntekte bek ngetsak dei le om lo hi ci. Tua teng gen. Hong lut teitei dia zong lamen lo. Aw hi maw ci, hei, no koi pan? A Tamu lam pan a hia meeting kang pai hi ung e, hi teng a tung hi ung. Tua le thu ngen veve ni. Eh, ci le ve ngai ve, ngen leng ve ci. Ngen. Thungetna na pulak nop uh hong gen lo, bangbang ci lo. Tua le thu ngen khawm ni ci, thu ngen khawm. Tua le a lulu tawh khukdin ding khat hong ka lungsim ah kilo ahih ciang khukdin in. US visa a ngah hi mawk ci ing ci mawk ahi. Pasian in nih veina ka ta aw ngah ding hi teh ci kipsakna hong pia. Pasian a hoih dan maw, lamdang na khat peuhpeuh hih ding ci zong ama a kipsak khin hi vaw. Tua le ka va lut taktak teh bang ci. Mangkang Kawlpau ahih ciang ken tel lo e thugen. Hiah lawmte kiang zong gen khin ing inah. Sia, ba loh le pastor. Hobi, pastor ဘယ်နှစ်နှစ်လောက် ဆောင်ရွက်ပြီးပြီလဲ၊ ဘယ်နှစ်နှစ်လောက်ရှိပြီလဲ pastor အလုပ်လုပ်တာ hong ci in. Tua pen ken tel lo, ba le bia va ci kha. A patau hong sa e. In ka aw zong ling pian hi inteh cih sim kai ve, patau dan zong hi kha thei maw. Patau ken mapu ne visa pi me hong ci maw khoi ve. Ahi thei tam. Interview man nai lo. Pasian in a kipsaksa pen bangzah in ah i patau a i dawngkhial ta zongah ahi sa hi mawk hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen bang, Pasian vangliatna tel khin ka hih manin Pasian kiang deihtakin ah nangmah in ah hong theisak in ci-a ka na ngetna pen, nih vei hong theihsakna pen, tua tungah pen bel bangbang hileh, eno interview man nan tua khit ciangah bang gen lai hiam cih leh, ဘယ်နှစ်လနေမလဲ hong ci in tua tawh dawng in visa va la hong ci ziau lel. Interview man nai lo a visa pia cih pen a om leh zong a za kha lo hi ning in ah, a kei tungtawn a Pasian in thungetna pen, Pasian in ah a hoihna tawh, ei thahatna, ei siamna, ei pilna hi lo. Ko bang ka ngah loh khak ding dah lua ka hih ciang uh a, koici lut ding, koici ding ci-a dong kawikawi e. Ka dot kawikawi leh hong genten bel nan en leu thei cin. Khat ka dotna uh ah necktie tawh, coat tawh, suit tawh, suit tawh hoih taka kizem sitset ding pai ding. Pastor i cianga ci. Khat leuleu cianga, hih Zangkong khong khua lum lua hi lo maw? Necktie tawh coat tawh na pai uh leh mihai hong sa ding ahi ve. Tua dan tawh paite kipia khol lo ahi ve ci leuleu. Buai ci taka buai ta. Ngah lo ding dah lua mi va dong kha. Pasian kipsak na sa pen lungmuang taka ahi bangbang pai lel leng hi ding na pin maw? Tua leh ka cih nang uh thei lo, bang ci dia leh lawmten la tua ci ven. Ahi teng tawh pai leng la khua lum pi tawh hai hong kisak ding la ut kha nge, Pasian nasem buang ci. Bangbang hileh ei ngaihsutna zong necktie tawh coat tawh om pen bel kilawmsa zaw deuh ih teh. Tua tawh pai mai leng ve ci. A coat bel silh ngam loin ip tawh pua. Ina, necktie tawh hi dana, a kizem sitset in ka pai. Pastor, visa lut ding, AG pastor hong paite zong kuaman tua dan hong silh kei ei. Tangzang thekthek in hong pai lel uh ei. Mi khempeuh pen a tangzang theithei a lum, khua lum lua i cianga. Ko teng pen necktie tawh om letlat. A kimpam tengin zong et ci taka hong ngen. Phamawh kei. Ei teng bel ei se ve. Pastor hi lelang kici. Ka gen nopna bang hiam cih tak ciangin ah, na khat peuhpeuh pen ei i lunghimawh hang Pasian in ah hong confirm khin peuh leh tua vangliatna thei in, ama thahatna tawh muangin kalsuan peuh leh hang hong confirm khin peuh leh bangmah in khaktan zo nawn lo hi. Bangmah in khaktan zo nawn lo hi. Tuni nuntakna ah nang kei Pasian in ah hong itna telin, thei-in, i nuntakna a thakin a kikhelin, a lui teng bek in a thakin a omin, tua tak ciangin ah i nuntakna ah Pasian hoihna a teltakin a thuktakin Pasian tawh kikhawl lehang, i nasepna, i kalsuanna Topan eite a lamlak ding leh ama thahatna, ama vang ei tungah hong pia in, i sep nop, i gen nop khatpeuh zong amah ko in ahi leng hoih a sak kei leh aman hong phiatsak lel a, tua sangah a hoih zaw ding lampi Topan hong lak lel hi. Hong lak lel hi. Tua ahih manin ute naute aw, i nuntakna khatvei tak ciangin step piangthak hanga, Lai Siangtho le thungetna tawh kalsuan napi hangin, khatvei ciang i nuntakna i kikhel ding taktak kikhel kha loin, tua i lungsim pen a galah Pasian vangliatna tawh i va puakkhak tak ciangin ah, bangci, khatvei ciang i nuntakna ah i lungsim sungah Satan nasepna hangin khatvei ciang i nuntakna, i khangno hih laitak, i papi hih laitak, i innsung zong ki-ukkhial thei a, khatvei ciang i tate zong kilamlak khial thei a, khatvei ciang i makaite nangawn zong a tuam khatin a kimu thei a, khatvei ciang i nungzuite nangawn pen thumang loin a kimu gawp thei a, itna in ah om lo ahih manin, tua ahih manin ah i nuntakna ah tua step man i nuntakna i khel ding Saint Francis i thugen pen bang hiam cih leh, hong it lote tungah amau itna, ahih kei leh mite in kei hong it hen ci-a a lamen pa hong hisak kenla, Ken mi khempeuh a kikim in ah a it thei pa hong hisak in. Mi khatpeuh tawh ka kimuhna le ama itna a ngah masa dingin ah hong lamensak kenla, amah a it masa dingin ah kei hong koih pah in. Mi khat tawh ka kimuh tak ciang amau piakkhiatna a lamen hong hisak kenla, a piakhia zo pa hong hisak in. Tua tak ciangin ah mi maisak ding khat a lamen hong hisak kenla, kei bangbang hileh maisakna pia zo pa hong hisak in. Tua khit tak ciangin ah kei bangbang hileh amau nung a zui siam pa, amau kei nung zui siam en ci-in ah, kei lungsim hong tel peuh le ut sing ci kei ci loin, kei amau a lungsim tel a, amau deihdan a sem thei a, amau hoihna, ka sepna tungtawn nang hoihna kilang ding kei hong hisak in, a cih kammal pen thupi sa mahmah ka hi ve. I nuntakna ah tuni-in i innsung, i mimal hihna ah nang le kei in Jesu Khazih tawh i nuntak nak leh tuni-in i lungsim sungah Pasian bang hiam cih leh Satan nangawn in Jesu tawh kihopih lai Lai Siangtho na zang hi ve. Maw, Lai Siangtho na zang hi sawnsawn lai. Tua hi ciangin ah tuni-in ah nuntakna hoihtakin a kalsuan thei tapidawte hi-in Pasian vangliatna mah tawh Pasian sungah a kalsuan nuntakna a neite hi ding kideihsak hi hang. A tawpna ah kong gen nop thu in US kong pai tak ciangin ka tun takteh ka lungsim sung le Pasian in zong gen dingin ah hong deih hinteh ci-a a nunung penpen a ka gen det zel pen bang hiam cih leh, amah kammal ah ciam a pel lo, a dingkip, a zuau lo Pasian in Zomite US gam tun theih nading lampi hong honsakna pen gamdang hi loin, hih US gamdang gam hi sese a, Norway khawng zong om mah, Canada khawng zong om mah, ahi hang US gamah a tampi in ah, a lompi in ah Topa'n lampi hong honsakna a hangin US gam mi Judsonte ahi zongin ah, Khup Topate ahi zongin, Johnsonte ahi zongin, Carlsonte ahi zongin, Zogam leitang hong sikna a gamah ei hong puakna a hang pen bel Pasian i deihna khat om hi ding hi ci-in ah ka lungsim sungah a om gige thu tungtawn panin ka theih thu pen bang hiam cih leh, i tun laitak nangawn in ah US gam pen sipuai a kiat laitak hi a, mi tampi takte Pasian nungtolhin Pasian a zuan, Pasian a mangngilh, a nungtolh khin US gam mite na hi pian uh a, pawlpi pawlkhat khat bel tam mai mahmah. Tua Portland ah Sia King Mangte kikhopna, Mangte pawlpi bang e, khangno praise and worship hun pen nai 10, 11 khawng a kipan hi in ah, a phei tuam saute nu pen hih tantan a pai zen vaw. Hih tantan a teng leih laih zen uh. Hih tang a, hih kawnggak pen hih tan a gak uh e. A vekpi uh hi mai. Muh nop huai peuhmah bilbel. Hun zatna om lo. Tua tawh praise and worship deih tak a diang to, amau zong hi ngeingai in tua tawh thungetna tawh a man hi ziau. Tua pen khangnote tua bangin ah, bangbang hi leh biakpiakna, praise and worship hi dan tawh, nopna lamna tawh hi leh a kikai zo tam ci-a a sanna uh hi ci mawk ka hi ve. A tua mah bangah tua hun sung lian pen khangno teng kikhawm. Biakpiakna taktak ci-a om nawn lo hi ci mawk ka hi ve. Tun zong ei pawlpi pen zuau kei leh ka zak leh khangno penpen kum 70 ci ven maw. Khangno makaite kum 70 ci mawk. In, a tua pawlpi khat leuleu ZCMC te kikhopna zong pen, a khangno penpen kum 60 khawng na hi mawk uh e. Ina, ka gen nopna bang hiam cih leh kha thu ah zong a kiat laitak. Tua ciang Pasian thu sungah zong a nungtolh laitak. Nu le pa vai-ah, pa le pa, nu le nu nangawn kitenkhuan kumpi in a tayuan a piak laitak. I tun laitak lian pen challenge nak tam mahmah laitak na hi mawk ahi. Tua thu ka genna ka tut ma-in ah, ko gamah, Tamu gamah, 90 kum kiteel kum in ah, Zomi teng in ah, me kingah in, U Tawng Khua Thangte pawl, Hlutdaw kusale hong hi to in, galkapte in ah, tua et tak uh ciangin ah, U Cia Nite vaihawmna tawh cin in Pa Thang Zam Thangte pawl, hiah EMP pate pawl zong om in ah, tua lai amau zong tel in cin. Tua teng Kawlgam kumpi in a et tak ciang a, hih Tamu gam pen Kawl khua tampi tak i hih kei leh Zomite in zo mawk ei pen, Tawngpaw tate in zo mawk ei teh ci-in Kawl khua bekbek 20 hong phut uh ei ve. A khuatual a om ei Zomi teng in a inn ding uh kilamsak, ana tawh an kipua, an phel kipua ei leh ei a ding bi kileisak, va kilamsak a om pen Tapidawte om thei lo ding. Ci lianin Kawlpi ve puak citak ang puak, khua 20 khawng. Tua le Tapidaw TVBA in ah i mission nasepna ang tam lele ci-in ah ko bel. Tua teng hong kipuak takteh i mission nasepna ding gam le pi pai kul uh i gei ang kipuak hi ka ci lel uh hi. Tun tua mun san tekah takin na na ka sem uh a, mission nasepna mapang hi ung. Kum khat in ah Kawlmi sitset nga panin ah 10 ciang pen khamangthang pen a man den hi ung. Ka gen nopna tun US i tun laitakin tua bang dinmun teng tawh ahih laitakin ei va tung kha khelkhel i hih manin tu laitakah a tung nu le paten i tate pilna ah Pasian thu hong khantoh nading i sep loh phamawh a, sin thei nawn lo hi hang. I sep loh phamawh hi. Ahi zongin hong khangto ding i tate pen Mangpau ei a sang nuamsa zaw ding. Manglai tel citak a tel ding. A Mangte sangah zong siam zaw ding uh. Tuate dinmun hong tun tak ciangin ah amau kiangah ei pen Pasian in ah missionary ding dinga hong koih hi mawk ei cih pen Portland kong tun a kipanin ah ka lungsim sungah Topa in ah nakpi taka hong theihsak thu khat na hi mawk hi. Halleluiah. Tua tungtawn pan mah in ah bangbang hi leh tua gen theih nadingin ah pilna a sang pen theih kul a, nu le pate in i tate uh Pasian thu tawh tuni in ah i biakinn, i Sunday school bek hi loin i innsung tektek ah nai tampi zong kul kei, thungetna tawh, Pasian kammal tawh a tel nadingun innsung pan Jesu Khazih honpa le gumpa theisak nu le pate hih ding pen Pasian in ah tua pen deih mahmah, lunggulh mahmah hi cih pen tuni in ah hong pulak nuam hi. Tua ahih manin ah tuni in tua hi peuh leh Pasian in ah US gam leitangah Zomite i tunna pen hong mawk koih lo ding a, US gam leitang ni khat ni tak ciang kumpi dinmun hong tung ding hi ci-in ah lametna le tuni in ah thapiakna a kipia hi hang. I genna tungtawn panin i tanciat i Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam e. Lungdam ei, tuni-in ah thu manpha tampi za manin ah nakpi tak lungdam ing. Tuni-in ah Sia Let Suan pen amah tam bei kum zong hi a, ZBCM gam sungah association sagihte lakah khat GS a sem laitak hi a, eite pai-in ah pek khat pek nih pia thei lo, zong kipia ngam lo. Tua ahih manin ah khaici tuh ding a nga, pek khat pek nih i puak zah, i puak zahzah, i piak theih zah pia khawm nuam hi hang. Bang hiam cih leh 100 200 kipiak bel nuam in mataw, ho sia pek khat i cih mawk pen nuam lo mawk ahi ve. Ahi hang, dong le hang, pek khat pen kikhia thei, pek nga zong kikhia thei, 10 zong, 20 zong. Tua ahih manin ah, siapa adingin ah tuni-in ah khaici tuh leng, sun an tun leng ut hi hang. A tam zong bei ta. Tua ciangin ah Pasian thupha hong pia ding a, amah mah Pasian kalsuanpih ding a, ei tung pan a tuni-in ah i piakkhopna tungtawnin ah a innkuan sungah ahi zongin, u le naute sungah ahi zongin, pawlpi sungah ahi zongin phatuam ding hi ci-in ah ka ngaihsun hi. Tua ahih manin tuni-in pia khawm ding hi hang, sun an tun khawm ding hi hang. Tuni-in pek khat pek nih piak pen i gam adingin tampi tak tung ahih mah bangin ah GS khat khual hong zin, ei kianga hun hong zanga hong pai pen tuni-in ah ei zong lungdam hi hang. Thu manpha tampi tak zong gen hi, nakpi tak lungdam hi hang. Tuni-in ama tungah lungdam kohna gelkhawm nuam hi hang. Tua ahih manin a gente lakah thupi mahmah, a tawpna gen pen ka zak ngei lianlian loh ci ni, ngaihsun kha lianlian keng. Ka cihnopna, America Zomite Pasian hong puakna pen, nungakte mai pai pah vo. Pasian in eite thupha hong pia ding hi, tua ci ding hi cih pen i lungsimah i theih, i theihtheih, i teltel, i zakzak sa hi. Tuni-in tua a pian nadingin ah na innkuan sungah a cih tak ciang thupi ka sa hi. Hun tampi zong lak kul kei, innkuan sung panin na na kipan un a cih tak ciangah thupi. Tua ahih manin tuni-in ah thugente tampi tak i ciapteh zong om inteh. Tuni-a thu kigen pen Mai ni nga ni home cell ah, home cell mun giat ah kikum ding hi. Mataw, tua manin ah tha ngah ding hi hang, kikum ding hi hang, tua zong pulak nuam ing. Tua man ute naute tuni in ah, sun an tunna ah nang na khiat nop zah, na piak nop zah nang pia thei lian lo a, ahi zongin sumpi donna hong pai tak ciangin na lungsim a om zahzah na pia ding na hih manin ah ken apna nei ning. Topa aw, lungdam ung, tuni in ah hunte hih ciang nong kithuahpih manin ah lungdam na min kong phat hi. Pa Pasian, tu laitakin na silapa, na nasempa Sia Let Suan a dingin sun an tunna kaikhawm ding ka hih man Topa nangman thupha hong piaksak inla, amah mah Topa thupha na piakna, a innkuanpihte thupha na piakna, a pawlpi thupha na piakna, TVBA gam thupha na piakna hong hisak inla, Pa Pasian, na minthan na vangliatna dingin ah hih sumte thupha hong piaksak in. Jesu min tawh kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Zing ciang a kipanin ah Zolai sinna ah Zolai sin dinga hong paite pen sinna om masa ding hi. Test om masa ding hi. Bang hiam cih leh a beisa, ken bel ciamnuih le cita gen maw. Hiai sum siamsiamte, nuncingte pawl pen tan khat a ong pha lo pawl uh hi ve amau pawl. Tun tan khat mah kah kik ni cih pen piang nawn lo ahih cianga pawlkhatte in phi lo ve, nungkum a. Vai tam lua ahih cianga phi man lo pawlkhat om in a tan kiten thei lo maw, Kawlte pau leh. Ahi zong tu tungin ah lai kiphisak ding. A Kawlte pau mah zang mawk ni. Phuanpuai zong kinei ding. Honna zong kinei ding. Zing ciang zingsang in ah hih biakinnpi sungah honna nei ding hi hang. Tua manin nu le pate vaikuan lo teng pai leu cin, nai 10 lapin hong pai leu cin. A kihong ziahziah hi ei tua pen. Nungkum sawna zong kihong khin. Nungkum a zong hong, tukum zong phuanpuai maw, limtaka kibawl ding. Tua hin, tua hong muhpih leu cin zong cih tua hong zasak phapha ing ei. Kal khat sung limtakin kikah ding a, kal khat leuleu limtak kikah ding hi cih zong hong zasak nuam ing. Tua sungah nang bangah kipa thei ding na hiam, nang bangah huh thei ding na hiam cih pen na na ngaihsun lecin. Sun an zong kivak ding hi. Sun an vakna a la ding zong kisam ding hi. Naupangte biakinn a tunpih ding zong kisam ding hi. Naupangte biakinn a tun khit tak ciangin ah khat in a mai-ah hilh a, a nungah a na huh ding zong kisam ding hi. Nungkum in Sia Kam Sian le Sia Lian No in ah ko pen visa ngah ngiat hi in ah, Zolai hilh dingah visa ngah ngiat hi in ah, ko pen Kawlgam pan hong pai in hong sat thei ung a cihte, naupangte lau bilbel. Phatuam peuhmah e maw. Tukum pen tua bang sam lo hi cianga, a nunga hi, a na panpih ding kisam maw. Tua manin ah tunin kal nih sung Zolai hilh nadingah nakpi taka pawlpi in sum tampi bia i sep ahih manin, i taten Zopau hong siam a, Zolai hong siam ahih manin, i tup i sawmte a kisem hi cih zong tunin pulak nuam ing. Lungdam ei, praise and worship team teng pai unla, phatna la sakhawm ni in ah, tua tawh i tuni i hun mansak nuam hi hang. Hong paito kal in ah tunin i MP pa kungah tung hong paito hen la. Gen nop khat peuh hong gen le ut ing ei. Khutbetna tawh muak ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Tuma kum nih hun lai kong pai lai na, na phawk khau tam, Zomite a lom a tangah Pasian in America gam thumna hong puak Topa thusim khat om ding hi ka cih pen i telna hiam cih tua hong dong masa nuam ing. Ka cihnopna ah, tu laitakin Zomite nuntakna, Pasian in gam thumna hong puakna pen ei pilna le a tung om khol lo ding hi. Ahi hangin ah khatna ah i gam ah kumpi hoih lo, kumpi gilo hong pian ciangin ei pen hong kila hi. Kumpi hoih hong piang didi leng kila khol lo ding hi. Tua zong Pasian zia hi. Ahi hangin Pasian note hong tunsak ciang bang om hiam cih leh i gamah zawnna ngauna hamsatna tampi tak om. Tua khempeuh no teng pen in ah inn lam sum khak nu le pa khak zawtah dinmun no a tung hi uh teh Pasian minthang ta hen. Tua ciangin ah a diakdiakin ZBCM te ka lungdam. Tutung 15 kum kiteelna ZBCM pawlpite a om omna ah Zomi it ahih manin meng pia ahih manin tua lungdam hong ko hi. A tawpna ah ka thunget tawntung pen bang hiam cih leh dena siapa in zong gen in, kum tampi phata Pasian nasem ka hih loh hangin ah Zomi sunga Pasian nasem evangelist-te, pastor-te, reverend-te, father-te, sister-te a kipan pawlpi upa khangno khempeuh Pasian a zat thei ding ka nget tawntung hi. Ka tanu a neu pen a neu lan ka ciang pa nang RC ta ding ngen didi hi cia bang ci kha zen. Father, sister ci mawk hi cia maw. A iang Pasian in zong hong zang. Tua ciangin ah gam thumna tung Pasian nasem a tuhuang sung om lo khempeuh zong a tun kik nading keima kong ka nget tawntung kha ding. Tunan ka lungsim a suak bang hiam cih leh Zomite sungah crusade a cih la tam ei, camp la tam ei, kuamah kilamdang lo. A hang ka ngaihsutsut ciang kha khanlawhna kisam hi cih ngaihsun ing. Tua manin kha khanlawhna hong tun theih nading ka nget tawntung kum nih phata a hiang tuni dong Zomite sungah kha khanlawhna hong tung zo nai lo. Tua manin a diakdiakin no America om Zomite tungtawnin kha khanlawhna a thakin Pasian in tungsak ta hen. Lungdam ei guai. Hello, hello. Kin ding ni guai. Jesu aw, ken hong it lua hi. Miten kei hong pampai zong nang kei hong gawm den hi. Na thu mang lo in kong taisan hang, nung hei in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Hun le nite piang kidang hi, leitung nate kisia in, van le lei a mangthang zo, bei hun nei lo, mong nei lo in a kip tawntung, sihna pan hong suaktasak Topa aw, nang kei nong itna hi. Jesu aw, kei nong it lua hi. Miten kei hong pampai zong nang kei nong gawm den hi. Na thu mang lo in kong taisan hang, nung hei in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Ka sak ding la, ka awi ding la, leitung thu le la tampi sak ding ka nei zong, sak cim thei lo, awi cim thei lo, sut cim thei lo, ka nunung ka sak ding la, Topa aw, ken nang kong itna hi. Jesu aw, ken hong it lua hi. Miten kei hong pampai zong nang kei nong pom den hi. Na thu mang lo in kong taisan hang, nung hei in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Ka pil lohna, ka siam lohna, ka khelhna tampi takte Itna tawh nong maisak hi. Hoih lopi mah, siam lopi mah, cing lopi mah, tua niam pen kei nong phawk se. Topa aw, nong itna lamdang hi. Jesu aw, kei nong it lua hi. Mite in kei hong pampai zong, nang kei nong pom den hi. Na thu mang lo in kong taisan hang, nung hei in nong del kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Jesu aw, kei hong it lua hi. Oh, mite in kei hong pampai zong, nang kei nong pom den hi. Na thu mang lo in kong taisan hang, nung hei in nong del kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Tuni i zak thu le late innkuan sung panin Pasian itna kipanin Israelte saltang a om laitakun ulian pipi, kumpipa zomah zalian pipi a ngah bangunah Zomite zong tua bang thupha i ngah theih nading thu le la tampi i zakte khempeuh i Pasian in hong kipsak ta hen. Amen. I Topa Pasian, Jehovah Pasian in note a mai hong tan ta hen. Amen. I Pasian in hong kalsuanpih hen la, na ngimna, na tupna, na sawmna, na paisuk, na paito, na sungtum pusuanah thupha hong pia ta hen. Amen. Maipha hong pia ta hen. Amen. I Topa Pasian hong itna, Topa Jesu Khrist hong kupkhiatna le nisim naisim ah hong ompih, hong kalsuanpih Kha Siangtho ompihna note tawh tu le tawntung omkhawm ta hen. Amen. Amen.